នៅការឡាយរបស់ខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំនៅក្នុងឱកាសពេលវេលាដ៏សែនមនោរម្យនេះទូរទស្សនិកជនក៏ដូចជាបងប្អូនអ្នកដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅការឡាយផ្ទាល់របស់លោកគ្រូមហាជុំនៅក្នុងឱកាសពេលវេលាដ៏សែនមនោរម្យនេះបងប្អូនជាទីគោរពថ្ងៃនេះថ្ងៃសៅរ៍ទី21ខែមេសាឆ្នាំ2022ហើយថ្ងៃស្អែកគឺជាថ្ងៃអាទិត្យ បាទទីមេសាឆ្នាំ2022ហើយលោកអ្នកនឹងជួបនឹងដំណើរកំសាន្តសប្បាយរីករាយនៅថ្ងៃស្អែកនេះហើយនៅក្នុងឱកាសពេលវេលាដ៏សែនមនោរម្យនេះផងដែរខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំនឹងជម្រាបជូនដល់កូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់អំពីចំណេះដឹងរឿងរ៉ាវមួយចំនួនដែលកូនចៅទាំងអស់ត្រូវដឹងហើយ កូនចៅទាំងអស់ក៏ត្រូវតែសិក្សាឆ្វេងយល់ពីព្រោះថាកូនចៅបានសួរខ្ញុំលោកគ្រូមហាជុំច្រើនតាក់ទងជាមួយនឹងច្បាប់ចក្រវាលហើយថាតើច្បាប់ចក្រវាលនោះគឺជាអ្វីហើយថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងលំអិតជូននៅច្បាប់ចក្រវាលនេះតែម្ដងឲ្យកូនចៅបានដឹងថាពាក្យថាច្បាប់ចក្រវាលមួយគឺមិនមែនសំដៅទៅលើច្បាប់តែមួយនោះទេគឺចែកចេញជា4អញ្ចឹងថាតើច្បាប់ចក្រវាល ដែលចែកចេញជា4នោះមានអ្វីខ្លះខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំនឹងជម្រាបជូនដល់បងប្អូនកូនក្មួយឲ្យដឹងឲ្យឮហើយឈប់ឆ្ងល់បាទកុំឲ្យគេនិយាយទៅឆ្ងល់កុំឲ្យគេនិយាយទៅអត់ដឹងកុំឲ្យគេយកច្បាប់ចក្រវាលនេះនិយាយអីដែលមិនត្រូវកូនចៅស្ដាប់ទៅខុសតាមគេអញ្ចឹង ខ្ញុំលើកយកមកនិយាយនេះក៏មិនមែនថាខ្ញុំជាអ្នកចេះដឹងឬមួយក៏ជាអ្នកអួតអាងរឿងច្បាប់ចក្រវាលអីដែរប៉ុន្តែយើងមានសិទ្ធិនៅក្នុងការនិយាយយើងមានសិទ្ធិនៅក្នុងការលើកឡើងគ្រប់គ្រប់គ្នាពាក់ព័ន្ធនឹងច្បាប់ចក្រវាលនេះអញ្ចឹងមុននឹងចូលដល់ប្រធានបទលោកគ្រូសូមឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ ជួយแชร์នៅវីដេអូលោកគ្រូមហាជុំម្នាក់មួយម្នាក់មួយមកដើម្បីជាការតបស្នងសងគុណ ក៏ដូចជាការផ្ដល់នៅកម្លាំងកាយចិត្តដែលលោកគ្រូខិតខំរើសរកប្រធានបទថ្មីៗដើម្បីជំរាបជូនលោកអ្នកអរគុណដល់កូនចៅទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែគាំទ្រហើយនឹងជួយแชร์វីដេអូរបស់លោកគ្រូបងប្អូនដែលមានគ្រប់ក៏แชร์ចូលគ្រប់បងប្អូនក៏แชร์ខ្លួនឯងទៀតណាបាទនេះគឺជាការដឹងគុណឲ្យលោកគ្រូក៏មិនភ្លេចអំពីភក្តីភាពរបស់បងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ដែលលោកជានិច្ចកាលតែងតែជួយ គាំទ្រហើយនឹងផ្ដល់កម្លាំងចិត្តឲ្យលោកគ្រូបាទភាពជីវ័នជំរាបសួរលោកគ្រូអរគុណកូនខាងជីវ័នណាបាទហើយផលីភ្នំព្រះក៏ជំរាបសួរកៅរតនៈទេវីបាទនីតារ៉ាបែលបាទអរគុណកូនសម្លាញ់ចិត្តខាងកោះកុងណាបាទកូននីតាជូនពរសុខសុបាយណូបែលនីតាសៀហើយលោកអ៊ុបូរមីជំរាបសួរលោកគ្រូបាទស្តេកស៊ីម៉ារីលីបាទសៀអូរេឌីថេងគ្យូស្តូដិនស មូលឡែនដៃមិនជំរាបសួរគូនរិទ្ធិលោតជំរាបសួរលោកគ្រូមហាជុំបាទជំរាបសួរកូនស៊ីថាអៀតជំរាបសួរលោកគ្រូនីតារ៉ាបែលជំរាបសួរលោកអ៊ុជុនពើនីតាបានសុកចម្រើនណាបាទសុកជេងជំរាបសួរលោកគ្រូសៀឲ្យលោកគ្រូរហូតអរគុណកូនអរគុណណាបាទម៉ាក់វឌ្ឍនាជំរាបសួរលោកគ្រូវាងវ៉ានីសាបាទជំរាបសួរ មាក់លីគួងក៏ជំរាបសួរមនីកៅខ្ញុំសែដល់ទៅពីរដងឯណោះលោកគ្រូបាទអរគុណគិហិថ្ងៃនេះអាវការ៉ូស្អាតសង្ហានណាបាទអរគុណកូនគិហិជាទីស្រឡាញ់បាទម៉ាក់ស៊ីវហួរជំរាបសួរលោកគ្រូស្រីនីកណរៃកៅជំរាបសួរលោកគ្រូឡៃហួតបវលជំរាបសួរស៊ីថាហើយនឹងអារ៉ៅសាញ់ Hello Papa Hello កូន Cinderpractice Hello, how are you? Healthy and business? I'm very well, sir. Wish you a good luck and successful. Yes. PFG1, chumip suo kon. Jenny ko om somno ko chumip suo dai. Srei sroh chumip suo luk kru. Khan mo luk kru mo lai yu hai tu rasap kon khoi ba chun po oi. Ban mo vinh na. Ba thay nik chum ba luk kru ma chum. Ban mo chuop kon chai. Mo vinh hai hai ai ni. កូនចៅថាពាក់អាវក៏រោស្អាតអត់ដែរពាក់ទេខានពាក់យូរហើយបាទខានពាក់មួយឆ្នាំវិញនេះអាវនេះតម្រើឃើញហ្នឹងបាទហើយអាវនេះទិញថ្លៃទៀតណាអាវប្រែនទិញប្រមាណ100 ដុល្លារណាស់ហើយអត់ដែរពាក់កឹមលៀងជំរាបសួរកូនខាងស្គុន
bà sọc hoàng có chẳng đái bà lấy ní đập bay cùng ở khát bê lý dũ khiến bạc cùng hai chúng nâng lược dơ và thiên bắt mẹ con chỉ muối nâng chấp bạp chạc và bà bông phô này dây ông phi chạc và cứ dương sống đáy từ lấy chấp bạp mịt đầy ná bà bởi dương này dây ông phi chấp bạp chạc và cứ dương sống đáy từ lấy chấp bạp mịt đầy vì pro thai chạc và cứ sống đáy từ lấy mệt hay nắng đầy bà chạc và cứ sống đáy từ lấy mệt hay nắng đầy hai vị chia mệt nắng đầy ní cứ lục rù nẹ rù đại quạt chê nơi cái hai thà vị chia ca nó cứ quát đăng cục nía quạt lư cục nía hai quạt ai miền là tập hiệp vừa ban cục nía và sân chỉ quạt chạy từ bật bạc cọp nè quạt ai mưa bị chiền đi hai chữ bắp này chạy cả vào đi có dương ai thì dây mà giáng thay chữ bắp này tê và đa phong đài bà bị pro every tiếng đại dương dùng mọi dây ní all đại dương dùng mọi dây ní bàn thảo với cục giáng đại dương mọi dây ní cứ chia ăn cầm băng bỏ tê và đa bà lục hữu mình dốc ăn cầm băng bỏ tê và đa mọi dây cho bông phụ mình đăng đài chứng nét đầy dược ác cũng bằng tế và đa môn giấy bán to tại nét nu miền côn là thó nét nu miền cái hai thà riêng xây của bàn thì giấy bàn hay bởi dương riêng xây tiếp côn là thoa này sớm mần phập rất ẩm phương lõ dương nâng chuộc bà tia tên nâng tục tục mà chùm nuôn khỏi bị dương thì dây hái dương nâng chuộc nơi bà nhà hát đó ở khuôn ánh ở dụ chỉ vất rưu mối có sọc hợp hiệp chẳng bàn ở cụ tiên mà nẹ chân sai mà nẹ cụ hông xôi mà nẹ môn nâng thua cụ môn nâng thua cụ môn nâng chặt tăng khuôn thì chế nẹ riêng trong hông xôi ở kế lưu tra tài bộ côn nu miên riêng xây cụ hai miên ca chết đăng trầm trời bà chết thơ bát na bát nấy bàn tay tập bốn thế trong khói nâng miên tục đọc luôn chẳng bàn kê bà giặt bà giấy môn nâng ca thua cụ thua ấy kết trời miền ca côn cù cho bạc lò bạn đây là khu mà hai chôm chẳng môn nâng lục khu chập đàm thua cụ bà tụ bây chỉ lục khu chê mơ chê tu tia chập tăng vị ở dụ bây chân nam máu đài ở miền nhiên bò rồi mây lục tam thai xa phân mến bàn tay vị chia hông xuôi vị chia chân sái có lục khu sạc xa phật thai hai cụ chân sai rồi bỏ lục cụ có bán côn cù mơ dạng chập bạc đái thà lục cụ miền riêng xây cua à thưa chị kêu chân sai bàn chẳng bàn quạt bàn tê nơi vị chia bị xe chun đòn lục kêu hai lục kêu có bàn chuẩn bị chun đòn côn chay và to tiệt tới nó bà hai bàn che đùm lê tam để dạng bàn đai sang công Facebook đi tiếp là mấy ở côn chay bàn đằng hai vẽ pon chuẩn mồi nơi vị chia hong xoay ní cứ mình men che ai tên nè bà play board mấy nâng lục màu bằng plứ còn che hai môn vị chia ca hào ra sạc máy của sạc xa Phật Thái hay nâng cấp buôn khát trong này ai hông xôi lục hữu bán sạc xa Phật Thái vì chỉ ta hay có bán sạc xa hông xôi bồ rán xuyên tiết nơi tam kru nơi Phật Tế Thái kru nơi Singapore kru nơi Hong Kong kru nơi Taiwan sạc xa ở Thái bóng phố mà vẹn á tầng ca hộp chọc hay tên ca thua đọc na ở sạc nơi dương chi cơ bà hoa tớ hay mà vẽ đại kê và riêng này không xoay đến cứ thay mệnh tên bà thay nè rộp bọn rộp mươn đồ lại nó chẳng dương có khách không prang prang đậm bay kết vô chùm này đăng nâng đậm bay dụng mọc chạy chun con chạy bà hai ca chạy chun con chạy này cứ chỉ ca chạy đậm lệch đậm bay bốn đậm bay của xóa đậm bay ở con chạy tặng ốc bán đăng bán lứ bà nâng thôi dàng nào ở con chạy bán sẽ cái đấy sọc hay thôi tới ôi đăng á bà cả nã đăng tới kỳ bảo bình sao lấy bàn này khi lô tại mình đăng tới là nó kỳ bảo bàn phần tại bởi chức ba ha nó bảo lấy bàn này đấy bảo bồn đấy bà chẳng chi viên dương thẹn không ổn luôn thì cả bảo prá chi viên kê thì dây chạy thật tha tới dương sạp kế dương trời đăng thọ khỉ hai ca thì dây nít mệt tha hai mê tùm liê thơ rồi ní đậm bay bộ này ăn cổng băng đi prap con trai tê con trai mà chuẩn luôn có lục đắng hay con trai mà chuẩn luôn có ọt đắng chẳng prap thì con trai nào đã ọt đắng con trai nào đã đắng hay có sắp đạp tiệt tới hay thằng thay mới thật ta cả đắng được việc con trai hay năng đắng nâng ca trai đồng lệch vì cụ mà chúng ta mùi nà trâu mùi nà khổ hay mùi nà xong hết mùi nà xong phòng ní khi chia với đai là lục cũ trong chuẩn bị chun đọc bóng phôn con mũi sông thêm một giang thế ở con trai từng ốc bàn che bàn đằng sông thêm một giang thế ở con trai bàn phứ hay nặng bàn chìa càng từ chỗ bác sông tay một giang thế đầm bay ở con trai che đằng hái dược tây nị giấy chạy đầm lê từ đó bóng phôn con mũi đầu tây tiền cùng ao cái hai thà che thật thà tam khía khuyên các bốn khuyên chỗ bác rồi mỗi lư cái thà các bốn ní chưa cái lư cái thà các bốn nút
chưa kể chẳng lực ru ngày ní dọc mòn để dây rương chắp bắp chạy cầu vào chắp bắp chạy cầu vào mẹn tâm mùi bông ôn á bà mẹn tâm mùi tới chạy chân chịu buồn hai vẹn con cho mùi nâng chắp bắp chạy cầu vào đi tiệt sao có mình mẹn chia cam mà sức rộng bọc bộ cô nà đài mình mẹn chia cam mà sức rộng bọc bộ cô nà mùi tề cứ chia cam mà sức rộng bọc dương tầng ọc nìa vì bố dương tầng ọc nìa cứ chương tròn đấy có ba nơi cầu mì chẳng phê để chương tròn đấy các bạn nơi cầu mê dương trời ta đăng ẩm phí chấp bắp này mê đầy đổi kìa vì phù chấp bắp tập ổn ní vì cứ chia cam mà sức rồi bỏ dương bần tay khoản thì dương ổn đẳng chẳng nẹ prác lúc bạn sẽ chỉ điều bằng cách chỉ trí sử đầy máu ao dương bạn đăng hơi dương kịch mơ hơi nâng ạ vọt mơ thật ta dặn mạch đài chẳng nhóm chưa tha bóng ôn tiền mà bọn nẹ nơi nông ca lại ní và hai chia nẹ khác quạt đắng nẹ khác có quạt ọt đắng đài hai quạt có chạm sắp đạp đài ná hai sau tế nhóm nâng quân cu mơ rìa xây ao tiết đó ngày nâng nhóm lại hiện về anh tích nhóm lại mơ chấp bắp này chạc vá tiền buồn hái nhóm về nhạc ở sạch cái đây hái nhóm nâng lại mơ chụp chị ta rìa xây chung đọt bóng phổn côn mùi tiệt chẳng sẵn không tha bóng phổn côn mùi tặng ớ rong trăm tu sẵn á chú mùi nâng trong bát lọ hốt đọt chọc nó cùng tên là chọc nhóm vì bố thạc thuộc bây chỉ dương nơi riêng dục chơi bằng tích của phần mến có viên mạnh chìa ca tốt khâu ấy đấy vì bố sai cứ chìa thằng ngày holiday cứ chìa thằng ngày ạ tích chẳng dương chọc xâm rãi dương ai kê nhờ bàn dù tích nát bà phần tay bà sân chìa con trai kê dũ bàn phần tay lục rùm hai chú mặt đài bàn kê dù kê tế cứ tay tiếp nhận bị bật bật lầm phù thật sai nếu kia chết ngay ở bao sập tật sờ tiệt nghe tật đó chẳng tới có từ ở cầu là riệp trong khuôn pran bạn để bật thò không niêm chỉ nhẹ căn nơi thò a sĩ kha vì nơi phong của rốt bật bật tại phần này bật chạy tiếng ở phần này bò rồng mây hay cậu bạn từ vọt thôi bọn thôi tiên hạt pran ấy chẳng tới nữa bà chia tùm lọp cứ thôi khuôn ao ý lòng bạn bằng tịnh nhưng cổng cua thôi khuôn ao nghi xuống chẳng biết khi đôi chủng ngư màu rùm rần chẳng chia ti đò mặt trầm mặt cao ni lực ru có xôm áo bông phôn con mùi tầng ó rì rì hai trăm sắp này chắc bắp này chạc vào ná thật ta chắc bắp này chạc vào nâng chạy chân chìa phẩm án phẩm hết hai chắc bắp này chạc vào ni pra tức ban phò dàng mạch là chắc bắp chạc vào của dương anh dạy bán chắc bắp này mệt đấy của dương anh dạy bán tại muối và chân công cho lắm á bông phôn khá ứng chắc bắp chạc vào nè khá ao từ lưu thành chấp bắp này chạm cả ván từ quạt sầm tai từ lưu chấp bắp này cá sấu tiền từ mùa gì bà bom phun khá ao từ lưu thành chấp bắp này chạm cả ván quạt sầm tai từ lưu chấp bắp này cá sấu tiền từ mùa thì bàn tay bom phun ấp đăng thành chấp bắp này chạm cả ván nâng buồn á bà không lúc chấp bắp sấu tiền có chìa này mũi này chấp bắp chạm cả ván đài chẳng xong ai bom phun cùng mùi thằng ó sắp đáp nó cùng vô cho làm tiền nè khá quạt tha ao tại lưu thành chấp bắp chạm cả ván quạt tha ở chấp bắp sấu tiền nó bà còn thằng ở từ chấp bắp chạm cả ván law attraction bà law of attraction lưu ở từ chấp bắp chạm cả ván cứ chấp bắp sụp tiếng lưu từ chấp bắp chạm cả ván cứ law of attraction này chấn chạm cả ván ông lấy hai universals bà chấn chấp bắp chạm cả ván nó cứ chạy trên chiếc buồn chấn con trai tự chạm chấp bắp nữa bà lục hú nâng rai rập nên tích tiết đi xong ai con trai chôn mơ ở ban trên chiếc nâng tích xong bạn tích tiết tới hai con trai có chui xe tới lục hù nâng dậy chôn á bà dậy chôn tới nó bà hai bà tọa mơ rìa xây chôn tiệt ngày nay dậy bán pi đó chồng này đăng mùi hái mơ rìa xây tiệt ớ nẹt rùi trong xin nát quạt thà lục rùi chặt lõ ná sọc chặt chồng này bê bị liếc đồng miên đồng lái chạy đồng lệ chồng này đăng chôn con bát ông con nẹt rùi bà chạy đồng lệ bật mê nẹt rùi chất liếc mẹn tên bà là nghĩa như nè na hai ca nè na hai bốn gõ ở tàu đây là mấy một chục cồn cồn bà o con nè kêu chun pờ bà ra một tí cây hốt o con nè ca chạy đầm lệ chui sợi xong mà đúng lúc đây người ngực người ngồi o con con bà soi sụt chết đá sụp hia phón hay cột chân thú hay ở yon sầm bố hay sky hóng bà nè amrit hay lim kim hong o con con á bà o con con lim kim hong đại miền chừng này đang chừng này bị chia trời chia miền là ông tên cái nó ray kéo của chẳng đấy nhé bà ni ta luộc phải chơi thom một chiếc của quạt thạp quạt bàn xe hai số phá quạt thạp nhiều mưa lục rùa hột nâng ba chun pơ nhé con trai từng ở khnì lấy nấy ở miền tây miền tây mà điểm đại đọc nhé con si cô nhé chơi si cô con si thái yên đặt bàn chui con trâu lục rùa từng ở khnì lục rùa con trai này tại con trâu lục rùa này tại lại lục rùa chộp lại lục trà tại con trai lên con trâu bàn tay lục rùa bàn phía nhà này ở chỗ này này rút riêng cái là bỏ lục rùa bàn phía nhà này đuông chất là bỏ lục rùa nơi nông cả bẹt đông nơi nông
khuôn pran đọc bác con trai cực cực này xong chồng này tôi mùi nát bà chồng này bé đông chồng này phơi chất rồi bỏ lúc nè chồng cực tham viên mà rồi phía rồi chẳng chồng xong tèm mùi phía rồi thế đọc bây đặt lúc cú mà hà chung nơi nông chung nơi nơi nông tục nơi sắp xa đọc biên cái được không bé đông bỏ con trai cực này nát bà chẳng nhóm nâng đi dây tèm một đoàn nát mình bằng ơn dư tế nâng riêng rộp chọp sạch đấy phía phong chỉ mới nâng chấp bắp chạc của bà chẳng con trai ná đài trẻ hai có sạp ná bà tụi bây chỉ dương phì môn mà dương trẻ phì kru ná phì môn mà dương trẻ phì kru ná à lời ní chùm này đăng để trẻ phì kru ná tặng ớt tục cho một đông sân bà trẻ đăng phì kru có trẻ đăng phì kru khó trẻ đăng phì kru cớ con trai tục một đông sân ná con trai ná bà hà lời ní một ruông khí sạp kru mà hà chung tèm mùi sân bà sân chỉ con trai trẻ phì kru có hay con trai mà sạp được hú hay con trai miên tật thệ hay con trai sạp dạng ná khổ ập châu đài phù thạ sạp hay miên cùng nịch kịch thẳng khu anh mệnh chăng tới khu anh dịnh chê ớ khu anh dịnh chê hình chăng ca na tệ miên anh nơi nông nâng hay cứ sạp ập bà nè hình chăng xong cầm mát tốt ná con trai tiếng ớt đài chê đã đăng mau pi lục kru nẹ kru na xin có đói có xong tùm lẹ chào sần ná bà xong tùm lẹ chào sần ná hình chăng dây dây đài miên cục hổng xlá con đài miên cà trọ đài miên ấy nắng xôm dâu á chùm nè đăng đài chê vì môn máu vẹp bọn chùm mùi nâng chụp bạp chạc khả vò nâng tục mà lại sân hai mọc sạp khu mà hạ chung tại mùi sân hai chạm sạp chóp chạm vô chùm nè đăng màu vinh bà nè kru chông xì nát gọt lược láng chùm chưa chạc buôn lục kru nâng cạp bộ sài con cú bàn trầm trời nà bạc ô con nè kru bà bà lấy nick nhom nâng ở chuẩn bị chun tay mặt đón nhé con trai nhé bạn chẳng ở chăm sắp tặng ok này hết nhom bạn nâng trong phải chấp nâng mưa rì xây chun con thật ta bắp này chạy cả bá đi chạy trên chiếc buôn miền ấy là chẳng bắp này chạy cả bá cứ sầm đáy từ lời bắp này đầy bắp chạy cả bá cứ dương sầm đáy từ lời bắp này đầy nhé bông phôn nhé bà chẳng chạm vô nhé về khác bông phôn cất thà chấp bắp này chạy cả vá lên chị ấy kể hà vậy tới khi chia chạy cả vá nhưng chẳng chạy cả vá khi chia chấp bắp mê hay nặng đầy chấp bắp mê chấp bắp đầy nát bom phốn nhưng chẳng mê nơi ná cứ nơi lừa các bà dưới đây nơi ná cứ bật thơ là ní đầy dừng cho anh ngay này cứ chia nẹ miền cồn tim muối thơ là ní cứ chia nẹ trơ dưỡng bà thơ là ní cứ chia nẹ trơ dưỡng chấm này em mê cứ chia nẹ cột dương mùi trâu mùi cột việc bán đôi chùm râu đồ tự trẻ tự chùm bỏ dương chẳng á chẳng dương trời cả đắng ẩm phí chụp bắp mệt đầy bà chẳng ti mùi chụp bắp này chạy khả vào đi chạy chân chịu buồn ti mùi nó cứ kì hai tháng chụp bắp này ca sổ tiền chụp bắp này ca sổ tiền nhá bà chụp bắp chạy khả vào chạy chân chịu buồn ti mùi kì tháng chụp bắp này ca sổ tiền mình men khi nhóm tha tới cứ kì thả bà chẳng tì muối chấp bắp này cá sụp tiền chấp bắp này cá sụp tiền ông gửi lấy cái hai tha law of attraction nâng rưu mùi có chấp bắp sụp tiền nâng bông phôn bà có chìa bán sqoal khrup khnìa tràn mềm tên bàn tay nẹ khlắc có sqoal chấp bắp nẹ khlắc có bà chẳng có nẹ khlắc có sqoal mần chấp bắp đài chẳng nhóm nâng dơ máu chạy mình lấy ở bóng phố score lại chút bạc bắp này chạy cả ván chạy trên chiếc bốn mẹ thiêng bóng viết tìm mũi kể hai thật chất bắp này ca sổ tiền chất bắp này ca sổ tiếng cư nỉ dây ẩm phí ca kết nơi rương lò lò nỉ dây ẩm phí ca kết nơi rương lò lò nà con trai ná bà kết lò phương lò nút rương lò nâng chôn màu nơi không chỉ vật bỏ dường ca kết với trường miền ca kết với chữ miến cứ thái dương thời tại kết nơi rương rác đài lò bóng phốt xâm rạp nông khu các bạn bỏ dương dương ham kết ông phi rương ạ với chữ miến xinh đài cạt lại chẳng nhạc bị đệ lãng kết rương lò nó kết giang mất kết rương xâm bài chất lẹ bọn cháu nơi rương ạ với chữ miến đài chữ rương mân lò công kết công khoan hai công khoan phi rương nẹ đọc tấy hai trời miến con nợ thỏa phố tham mà nữ dương bà sân chia kết rương lò bán cư dương nâng tự tuột bàn phò lại chẳng bàn nẹ miến kì căn tờ miến tớ đòi xa vậy đòi xa kì miến hái trọc xâm bạch kì bò rì bò hái chi vập hiệp ruột nơi kì lò hái kì ruột nơi đòi ai kì chôn ngọc sọc hái cư kì kích tờ rương lò tê bề nụ ọt miến rương ạc rõ nà mọc chôn khôn kì tế nụ cư kì
kích tay riêng là o chân chỉ vật cái căn tờ là o tới là o tới bài thác căn tờ miền tới miền tử trong này ai dương đại chia nét đại miền chi và phiệp cây cỏ riêng mỗi có miền chi và phiệp lồng bạc dương tay ta kết vì đường kế kết vì đường ách khác đường kế kết vì đường pu môi này chất tép và bôn quạt chê quạt rò ngáy kết thắng là nát minh luôn nát quạt về tình nghĩa nát pu luôn nát đằng ấy tế chùa tẹt nhom nơi lục ruồi bà lục ruồi cứ tha chuốc nia phật nghe chê chào khnía bị bẹt nô họ si ấy miên mấy nâng cái hai thác kết riêng ạ với chầm miên này kết riêng ạ với chầm miên nâng kết kết vì kế bà mơ tới kế nó nẹt nút tụng ca chỉ môi khnía xót nó là lấy lên khnía bắt nó vào đây có bắt hai tờ khnía ấy phải tì bay trẻ tiệt nát nâng có chía rương mỗi đại dương thời kết tha chia rương ạ với chầm miên đại chẳng đầm bay cầm chặt là rương ạ với chầm miên nâng chấn cứ kê mình trai ở dương kết là rương thằng ọt nị tề cứ dương trai tại thôi chật muối ở lọ bà xà nẹt khắc kru khắc kê bầm bay thì chấp áp chặt cả ba nâng kì vô tại rương ti muối tế cứ chấp áp này ca sổ tiền nhưng từ prap côn sơ côn côn kê nâng cứ kê miên là biếp này ca ở kết với chầm miên tiền vì phố tha mà nữ dương mà nẹ khiêm chưa chạy tha dương thằng ọt nế dương ca máu dạng tích có ả dụ mập hay chanám xàm sập chanám đây nó vì mê anh máu nát đôi con ở xuân giấy mông chấn đôi con li li chấn nhưng cách thật con là lấy sai sập chanám mẹ chấn con vì môn máu thì dạng viên tăng vì cái nga máu là hốt mặc đo sai sập chanám nâng con thật nơi không bạc giá các đài tùm lọc nhẹ sợ độc chấn bạc giá các tùm lọc nhẹ sợ độc nâng bà mình ở tùm lọc nhẹ sợ độc nâng cứ thôi mà đá tại tệ trong đằng hướng kê khá chân tới khơi nơi tích tập hiệp chạy đây ấy chờn chân tới có kết nơi rương nâng cạt lại chân bê đã kết nơi rương nâng cạt lại dương tầng ọc nế hạt bọt lọt đom phía mặt bàn này chân chất đại thọp tài rộp bơ rộp bối chất đại thọp kết tờ rương xe em xe tra ơn máu khó chờn máu cứ không được dạng phê mà ngáy rưu pi ngáy rưu mùi mặt khái dương ọt ai thua ở chất chân kết tờ rương là ổ bàn này cực bê về lìa chẳng bán kru kê nôm con sơ kê tăng ọt nâng kê chong krong chìa thìm chìa krom mà krom nâng kê phẹt thá nẹt thầy mà krom nâng ạ cứ thở ọt áo nị dây rương ấy mân lõ chùm buộc nê nâng kê tê cứ chuộc nê nị dây rương tê lõ hơi nị dây tà rương lối nị dây tà rương bàn và nè xua dương thơ bàn ọt thơ ọt bàn nê sơ khlá mơ tầm mẹp kru tiệt khú phẹt thá hiện là lo ở trạc sân nâng công sạp bọt cầm sọt bần tài cửu chuộc bị bạc mai há sang xa hột cháu sạp bọt cầm sọt chẳng con sớt từ mơ khơi khủ rắn khủ mà nói anh kịch hưởng khó bên khủ ngôi dậy đá ông kia đá hay khủ anh sạp bọt cầm sọt đá chẳng anh sạp đá đọc về sạp đá tới hành hào tầng ọ cực bục ở linh cả tăng chật á bà chẳng ban trường miếp chun tha mà ngay mình ảnh hạt bọt chật nâng ở việc bàn chờ anh phía mê trong ca kịch với chứng miễn phủ lông bã mà nữ dưỡng bóng phôn nó phủ dưỡng ảnh ảnh phải chia nơi ca kịch khôn anh bàn thế ná bà sân chìa khua các bà nâng viện đôi bọn công chú tớ ở nâng xùa lê nó bà xét ai nè anh bò ấy nơi bò nâng xét ai nè anh mách nâng chẳng bằng tách khua các bà mà dưỡng xét ọt bàn thế ná bà hướng đây mình thở kết cứ kịch mỏng bà sân chỉ dương ắt phẹp luôn dương ắt ao kịch hưởng là khó dương ắt kịch với nhé bây khác bây dương phẹp ta anh ắt ao kịch hưởng là khó anh ao kịch hưởng là o bây khác thuộc báo với chàng dương á bóng phổi vì tiền họ từ từ hưởng là o ắt tiền họ từ từ hưởng là khó chẳng dương bạn để bắt này lo ở bắt trạc sân nâng bàn đấy đại chia chồng này mỗi này bập sầu tiến cứ ắt bàn bây giờ ắt bàn đấy vì thơ ắt bàn vì ắt miến à bà chẳng bàn cái ao hạt bọt lọt đom hay cái miến đề bảo kê nát ngày thời ao bồng chật chẳng mệt bầm bầm ngày những cái đạo mê riêng ở dương bọt ao bồng chật đọc buôn ngày thời chẳng mệt nó bà mập hay muôi ngày thời chẳng mệt đọc bay ăn được vót ăn từng ót nắng ấy bà ở đắng ở lứ hay ao thương mất ao chật bao giờ nó ngọt bàn ní cứ chia riêng mỗi đại dương thời đắng tân tai pê kha bầm bầm ngày để cái đạo mau nắng ấy bị thời ở bàn tiệt ở tris bay này ngày bầm bầm nó kỳ hiệp schedule ở dương mỏng đồng bay ở dương hạt bọt lọt năm chật bàn ông pi law of attraction rồi một cái chập sập tiền nó cứ cái set ở dương mỏng ngày ti môi để dương chập đại ông chul cause law of attraction nó dương thử hiệp bị đề đang thử thử ấy chập bạc ròng đặt bọt na sờ bài bọt ấy chẳng tới nó bắt nó ơi sợ bài hòm chiến ấy chẳng tới
bắt đầu bị hóm chiến hay thời thơ mạch một tập ấy xa thơ ấy tiền bắt đầu bị một tập ấy xa thơ ấy tiền nè hãy bật tên nét tên đồng sẵn công ở lên Facebook kì vì bố thân lên Facebook cứ ở ai riêng này ca thôi ở rộng bệnh trường miền bà này nè bà hãy bẹp bọn mùi ở trong hiên tìm mùi law of attraction nóng nhóm dây mà khai dây ở tóc hông ông bị buồn ông bị khăn bà hãy xu khủng hai chung chạy ớt chạy chạy bần tay mẹn chùm nia nhỉ chạy ảnh dạy bàn bần lý nhóm sẵn khaip á bà đồng bây ơi con chạy tương ớt đằng ông bị thả bạp chạy cơ bà nâng đía chạy chân chịu buồn tìm mùi cứ law of attraction rư mùi chạy bạp sổ tiền mẹn bông phôn dô cho lòng thả ống chạy bạp này ca sổ tiền nâng cứ miền tầm mùi cứ chạy bạp chạy cơ bà ớt đấy ná bà mẹn thả law of universe hay law of universe nâng cứ smart nâng law of attraction no cứ còn thấy chia law of attraction nâng cứ cái thả chia chồng này mùi á bà chia mẹ thiền chẳng mẹ thiền tặng buồn nâng về miền law of attraction này khả năng nâng nhưng chẳng nì dây sở rộp mau vinh sẵn khai á không ai bong bong chi các bà cứ ai kết rương law group bê về lìa kết rương law group bê về lìa ca nà kết rương ạc rõ vì smart nâng ca hai rương ạc rõ màu bởi dân kết rương là ổ cứ hai rương là ổ màu chẳng bán bỏ rán lúc tay anh bố tha cô nà cùng mọt xìm bởi bỏ học nhé cùng mọt xìm bởi bỏ học á cùng dễ hướng ạ khóa bởi lâm lãng nà cùng mơ rương cầm sọt dùng dễ cái hai mọt xìm bởi bỏ học ai mơ tưởng sầm bài chẳng á bà chẳng là nâng chung hiên tìm mối cái hai law of attraction cứ cùng dễ hướng cùng mọt xìm bởi bỏ học vậy bài khám ái á công mọt xin bởi bà học cứ bà lâm lắng cái tưởng lõ vậy tưởng lõ công bà phân hệ lắng bà chào kế công bà phân hệ lắng dạy đàn khía công bà phân hệ lắng kết ưỡng ảo vịt trầm miến bà phân hệ lắng ảnh rõm giếng cư nhóm kết tha nhưng hiệp khô hiệp chô kế nhà ná của kết đây tầng kê tầng khiếm kết tầng ơ thật hay sẽ thử ấy bà bà nó ấy ấy khúc giảng bánh tái khỏi bị kết hay dương đê bà mùi máu rư phẻ máu bê đại dương nhẹ lắng nâng cư khô các bà tự tê sát trong bê đại khu các bạn tự tế sát nâng hãy kì dương thể kết nới riêng lọ chẳng à nhẹ phliêm bao này làng phliêm ấy nơi lơ nào phliêm thế kết riêng lọ phliêm con trai luộc nông bạch chốc nhẹ lăng anh luộc nông bạch chốc đạch con trai luộc bích nhẹ lăng anh luộc bích đạch con trai ốt sọ nhẹ lăng anh ốt sọ đạch con trai nẹ vô lôi hộp tam xá nẹ chong ca lôi kế anh hộp lôi ban trờn anh thơ mô tô ban trờn anh cắt kho ai ban trờn nó bà anh thứ ấy ban lọ tật ở cái từ lọ côn anh đừng chía mà đai anh đừng chía anh đừng chập bàn đấy nó anh sờ lại nhà muối à muối nên sờ lại anh vĩnh ok chẳng cái hai hướng lọ nhưng thứ ấy ban nó dùng bắt đầu trên biển tối mùi chẳng nhom sông sân khai tập phần nó cứ cái từ lọ hai cái mà với nửa vị trí miền nó bà chẳng cái hai tha biết mấy cái phở biết mình nô mà nó cứ chỉ cả kịch hay đăng ca sổ á sổ bởi dương sổ rương ạc rõ rương ạc rõ màu phân tất bởi dương sổ rương lõ nó bà dương sổ rương lõ như thế ở nhóm trong bàn phía tiền vì là nhóm trong bàn lán nhóm trong bàn lùi mà liên đồ lá nhóm trong bàn ấy chẳng tới chẳng kì ao dương sổ ở dương kịch không chật chẳng kì khá dương plết kì có ao miên sập hư mũi thật xê cổ đầy cái ao miên sập hơi muốn cho xe cột đài chẳng cột đài việt đạn mà khái pi khái bay khái rư mà chết nằm chẳng nơi nông chết nằm pi pon mà phải pi khái buồn con trai có do sập hơi muốn cho xe thành nơi nông chết nằm pi pon mà phải bay khái buồn nhom nâng sông rốt dân hummer mùi rốt dân bà rốt dân hummer mùi rưu mùi có rốt dân thái bà rốt dân thái chẳng á hâm mơ chẳng cái thái nó bóng bồn nó bà xong Rolls Royce mùi xong Range Rover mùi xong lưu xì bẻ mùi chật mùi chẳng cái gọt tục hông nâng cái đạc cột đại hay khá nông à rõm bó kê nâng cứ cái áo xong máy thà cực giang cứ áo khơi nơi bẻ mùi chật nâng cực giang áo khơi nơi hâm mơ cực giang áo khơi nơi Rolls Royce nâng hay bọn phụ ông máy khơi nơi không khua các bà hay một nố cứ cà dốc nơi là rõm màu nó cứ ở bàn chộp nơi không khua các bà hay bọn phụ ông thua đồng nơi tam bọn phụ ông bọc tóc chía khơi nơi rồi bạc tạm phụ
bông phôn khơi nơi Hummer bằng tạm phơi bông phôn khơi nơi Range Rover nơi tạm phơi đại chẳng bông phôn chi tới chạy từ khơi tới anh nâng cái hai thay dương chích ban xong rồi chứ bằng vậy bị thà cô đau mà rối dương ban một hơi á thì mỗi đặt cô đau do đắp thì pí dương chỉ tới khơi nhé mà đắp hiện rồi chẳng dương thử nên chùm nửa chật luôn ai nhé thà dương bậc cao chỉ ban rồi chun mà rồi xoay nâng mùi vậy nó bà chẳng dương số bài chất hay là rom khu các bài dương đọt chùm chẳng cái hai thà phía xa này ở sầm lên này phía xa sầm lên này phía xa thì ai tẹt tới đó vị nhiên bám chặt cả bà lắm sầm lên này phía xa về ai tẹt đo vị nhiên bao dương chẳng dương từ mưa nơi rô rồi ấy. Nó hay dương đặt cô đây dương từ xe tục với thạch nam khỏi dương vô rô rồi ở bàn chẳng dương từ đo đong phơi dương khi kia chi rô rồi dương từ nát chụp rô rồi chụp lốt bà vì bộ ấy tại dương trong bàn hơi á vị nhiên bao dương nâng tiên là bao nâng mạo nơi chật dương này nát bong phôn chứa xạ mới cái hai tháng rom này nhiên này rom rồi rom này nhiên của bạn đại đối thao bom phun sẽ nhận na hơi á tia nhà rom ai tới tờ hồ tờ kia tỷ nè bom phun trong ban này hết tia nhà rom ai tới khơi hưởng nừng chấn cứ bom phun trong ban rồi rồi bom phun tới đó khơi rồi rồi vậy chấn xua tha bom phun bị nhiên đo lấy chấn cái tha chích chục chơi á bảo pin đúng bảo bom phun thua tới kết tờ riêng nừng là hốt hay plek nhà riêng đó cái thà nâng từ tua bàn về phần tái cả đã cột đái cả sẹt cột đái thở tái kịch bị khuôn anh phong cùng lộp á bà cả than lộp nâng vì nia khuôn này hết ấy bàn than lộp hay nâng vì nia cứ khuôn anh ở thổ si ấy phong hoàng ấy thơ cam mà co sầm nắng hay sẹp tè ở toàn miền tây nơi phong tất đại cột đái vô rồi rồi anh nâng vô ở bàn đi tụi bây trên này anh mà nô mà mê mà đây còn mà nô ở bàn đấy thì dạ về mà chăn nam á phải dạ tại mà chăn nam thôi ở bàn ấy khăn khăn lo ở attraction thiệt thà nó bỏ cách gì thế anh không đại hay dòm bàn bàn tay dương thử mới là tập hiệp khuôn dương phòng thả lấy lấy tia chua kê tê chân chung hiện tập bốn thử sroop vô ấy muốn sroop vô tia sân miền tia hay sroop vô ấy sroop vô một tô là o sân miền mặt tô hay sroop vô lan mà là mông chi sân đọc bên miền everything group giang hay bàn dương chập đàm sâu và thông thông tự bàn men hà lại mà chùm hiên đòi mê chế bông phôn á bà bây giờ ngồi ngay dương cro dương thử tâm bánh nhé kê nẹ miến kì chi lan khuôn kế à phẻ mỗi chất kì chuôn công tòa mỗi hốc kì tự đó lên bí mỏng bần tay dương khó dương tự đo phân bình đấy bần tay dương chi còn dương chà chứng dương chi mặc hài nó kì chi phi máu dương chi mặc hài chứng thử sẽ đáp ứng nâng nó bông phôn á rương tầng ơn nâng cư vía à sạch đòi bồn à sai đòi bồn đai nè bà chẳng nhung khơi nè khác cái thang ao tờ riêng chụp bắp sầu tiền nhé dương cầm khoai dương kịch tại riêng với chụp miên tới dương cầm mong bàn này biết tha cầm mong nó cứ tha cầm mong bán cầm mong chạ cầm vá lá ôm mà tha con trai trong bàn đây cầm mong chạ cầm vá cầm mong đây môi mỏng con trai trong bàn tiếc cầm mong tiếc môi mỏng ắt bàn tề sập tờ mưa tam đập tập hiệp mưa tam chụp hiền phong bà vân tay bà sân chơi kê nị dây tròn á thang cầm măng ập bàn chẳng côn trai ập riền chẳng thời tế miền sơn vị thi khác là bạch khác đồng bay ơi côn trai dọc bản tân tái việc bộ rùm nâng bồn đài ná bông phôn ná bà bây dương miền bồn bìa tây tạ chiết phóng hay sầm nang dương miền phóng bàn dương cầm măng bàn tân tái bây dương ập bốn dương tỷ lo ập trạc sân đáy việc kết hướng ảo với chữ miền ập chấn nha à mía sạch trời à phôn là mọt nâng vì chết tài máu thiệp ạ bị chìm miến vì chết tài chỗ và chẳng thử ai con cháy vì căn tật khoa khói vì ọt bán á à nâng xe mai cầm lắng bồn tịch chẳng hiện ọt nghĩa đọc nhẹ hẹt ấy bàn kì sổ bàn vì lán ở bàn lán bàn vì lá hay dương chùm mùi kì đây dương sổ ọt bán à nâng ấy sao bồn dương đó dương tăng chật ọt bán dương khoa ca chia diễm chẳng ông nọt ọt thốn hay nâng cao chia giếm cứ thở tay miền hệ rẽ ông tập bã thở tập miền nơi không chật bỏ dưỡng nó bông bồn nó cổ rục nìa khuyên là vậy bàn mọc đời ai ai thế nó mình mẹn khoản tự đề hãy kịch cầm mong bàn ọt tế chủ môi nâng ca rùm xòm bà ná chẳng xong ai bông bồn tự ốc kịch ứng nâng bằng tay thở tay kịch nơi rương với chủ miền ai bàn trả lời bà kịch ứng ạ với chủ miền cứ hai rô tại mặt đòn ná bông bồn á chẳng mang cái thang chắc chắc có tay thì chê dương á ế công dây mất xìm bớt và hốc mớ vậy nó
bà cái ở bị giặt mót bị giặt cò chăng á bà chăng á phụ thầy dây khóc nắng vía sâu màu ai mỏng kịch khóc nắng vía màu ai mỏng chăng bạn chà tùng bị bồ ra nắng lột hàm na bà hai nhóm cứ ngày nay nhóm mẹ trong sông tố bom phun mưa video nhóm công trở lõm thay nhóm chỉ khu này chỉ bập sâu tiếng nhóm mẹ nên na bà còn thì nhóm bỏ chạy lấy này bập này chạy cả vả lấy ngày này không bà today sharing about law of universe na bà today guru mahajum sharing about law of universe. Law of universe nâng chạy trên chiếc 4 bà tìm mùi the first law of attraction à lấy tìm mùi bà hãy nói nhầm xong tập phân nâng thế bà nhầm xong tập phân nâng thế ná bà tìm mùi nhầm xong tại phân nâng thế bắp này chạy có báo chạy trên chiếc 4 tìm mùi law of attraction bà tí pi chọc bị chấp bạp này ca sổ tiên hái tí pi kê hái chấp bạp bồn chấp bạp này bồn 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 á bà tí pi kê chấp bạp này bồn á chấn chấp bạp chạc vào chạy chân chìa bốn tí mũi chấp bạp này ca sổ tiên tí pi chấp bạp bồn chấn dương tật ọc nía đăng ấy thập bồn vì miền bồn pi mà nữ dương vì miền bồn pi á bà ở phần đây dương miền bồn pi cứ bồn chướng bồn thức bồn bà hỏi à vậy à vậy về sự tâm nhân riêng pi đại thử tôi khnì à vậy à vậy về sự tâm nhân riêng pi đại tôi khnì nhá bông bồn nhá à vậy à vậy về sự tâm nhân pi chẳng pan đây riêng pi bị phục lục riêng pi hỏi à vậy được không chỉ vào phiền ruột nơi là bao riêng cứ pi say khắp pi đôi lục hữu mà hai chúng sằng há chia cú nâng mấn sằng hà nhá tôi khnía con chạy bập bồn lắm việc tôi khnía slap cu nằng ấy cu nằng rùa sờ lạnh cu nằng mẫn sờ lạnh acro cu nằng lọ xó cu nằng mày bà thoát cu nằng scum cro ốp cu nằng sỏi nát bà ám cu nằng chù bà em cô nâng là vinh chẳng á bà anh chẳng rưỡng vì miên chấp bạp bì vì miên chấp bạp bồ là vì miên bì cái hai chấp bạp bồ chấp bạp bồ nâng vì miên bì cứ bồ là ó nâng bồ là cọ chẳng là vây cục giang hẹp ra có tay lược mà vì miên bì tật ọ đôi xúa cô nâng chào ý xa lánh cô nâng xa ọp xó cô nâng khả mờ là ó cô nâng là cọ bà em cô nâng là vinh ná xây tiết giúp cú nắng ngày chẳng á bà anh nắng cái hai tháng cú nấy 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 chụp bắp bồ chẳng à vây nấy cướp giang nắng cứ vì sập tài miên rương trôi máu vì miên pì đôi lúc cú mà hai chống cao pì ngay thì đọc bấy ban phép côn trái hai tháng cài cru đang pram mọi chụp kia chẳng thua ở dưới miên rương mình lo cả lại anh ấy vì hai thái chừng nói mỗi kêu hết á, vận tải từng tâm từng kêu nâng cứ dừng ai tiền liếp nơi không kêu nâng màu bàn, dừng ai tiền liếp nơi không kêu nâng màu bàn, hai tiền liếp nơi không kêu màu bàn tiền dạng mạnh, cứ từng tâm từng kêu á, từng tâm từng kêu thật là tặng phèm mọi chuột kia nè, dừng ai ao con trai từ ở thuốc ban ruột hạ tê và đá, đập bay dọc liếp dọc chạy bàn, khơi nhé bà. Cứu hết bàn tay vía mau chỉ liệp mình chắc mang cái tha tha che yok che prasathanaka nè khắc quật che yok asathanaka quật cặp bông tật đom đáp nè quật bia lực luôn ấy ao khai từ chi sathanaka mũi từ chi ảo cả chẳng á bà quật yok nơi sathanaka đây là cọ nứng prai khai sathanaka đây là cọ nứng ao từ chi ảo cả được bộc cô mà chân nuốt quật không prang thưa vậy đây mình sờ lỏ quật không prang thưa vậy đây phái hay quật không prang thưa mình xòm rúng hay nị dây bịa sầm đây tới đôi thà nị dây ơi lơ nị dây ơi lúa tới cắn bị phục lột hay tới cắn lấy cái hai thà tới cắn nẹt lên Facebook tình tâm nâng kê ri côn quật chẳng á bà tình tâm tình nâng ca ri con quát tình tâm nâng kê tha oi quát vân tái
quạt từ tua vô cari cún phân tách quạt là bảy chẳng à cari cún nó cái hai là cọ phân tách quạt chế para sát than là phiệp à cọ là bọc quạt nó ở khai từ chia ở cá vĩnh cứ ở khai từ chia nè là bảy cái score quạt nè đôi quạt vô cái riêng à so sánh bồ ran bọc mai chẳng một vừa ở việc play ở việc khâu từ nâng cấp buôn chấp bập tùm liêm tùm lọp chẳng tới mình đưa mà nó có cáiプラットフォーム quạt này phần tái tận tâm nâng cáiプラットフォーム quạt có cái chạm đam score quạt này chẳng quạt chạm đam lập bài vậy chẳng là nâng cru này không liệp chẳng chấp bập này pole nâng cứ cái tiền cru hơi nâng liệp ở việc mount tâm khnì chẳng á bà cá thơ sừng kềm vì non đam chấp băng vô tập đầy chẳng dân chấp băng dân ngọc pol thì hiến hà nâng việc cọp vân tay dân chấp băng chia dân mang tật đầy màu vĩnh anh nâng việc là ổ chẳng mang bịa máy cái thai sờ lắng trời hiên lẹ bằng ca thưa thống trời hiên chầm này bà ca thưa thống thời hiên chầm này đội dân do tập băng bẹ kia chẳng dân tập băng bẹ nè nam mui chẳng bởi dân tập băng bẹ tê kia mình ao dưỡng chẳng dân thời tay chầm này nơi suy xa cò đại chi ẩm nói do ta ao kỳ bà bây giờ ông nói tới cái tất cái số bài chất cái chui dương này chẳng ông nói giờ tới ở lôi với mẹ này bông phôi nó chấm này lôi với chẳng việc hà tới là nó kêu hết á cái na chạy lôi kêu hỏi bắn tay về bàn phò mà vẫn về lên nè anh nói cái bắp này phô vì miền ở vay ở vay kêu giáng cứ vía vì miền pi tầng ở chẳng bàn này thá bắp phô cứ vì miền pi tầng ở chẳng nhưng sừng không thà bông phôi bắp mùi tiền đấy cứ bắp phô bắp này phô nè chẳng bắp tì mũi đài bài tranh pi bắp này chạy cầu vá cứ chắc bắp này cà sấu tiền nhôm giấy bàn với anh của con trai nghe rồi tp chắc bắp này pol cứ pol pì pol chướng pol thứ bốn pol lách pol cả chẳng hạn ấy bàn chạm bạch miền chướng hay miền thứ bốn tiết hay chạm bạch miền lách hay miền cả tiết hay chạm bạch miền lõ hay miền là cọ thế ấy cô mình lõ từng ở tới nó cô mình là cọ từng ở tới cô mình mà đứa chướng sờ bò so từng ở tới nó chăm bạch miên mà nước sập bọt khmer thế ấy chăm bạch miên mà nước thoát thế ấy còn mình cơm từng ọt nhiệt tới phần tái về thời từ miên pì chẳng bà kêu nông liệp đôi nông rương muối xe bò quạt nắng rốt chân pì tè bà pol là bông bông chăm sáp á pol pol mình men pol sạ áo nừng lơ pol thì giấy nó cứ bó sầm lấp pì bó đặt sạ ô nừng lơ pol chẳng quan châm xe mùi quan châm xe mùi chẳng xe quát sóc sóc dẹp tới việc đặt xe tới việc rút được bạch rồi à nâng kru hả kru hả để quát bạch xe bần tại bây ngay kroi máu xe nâng việc tới tẹ à xe prey vì nông prey máu vô máu bàn xe pi màu vĩnh chẳng kru quát cứ bạch xe bần tại liếp quát nâng nông kru nâng cứ xe đặt bạch tới việc màu vĩnh hay việc mến màu tật luôn ai hay cứ việc dọc xe prey nâng màu vì dốc xe prey nâng màu tiệt anh nâng cực nông liệp chẳng xe prey để mà đào sọc việt ai cái hai thật ô hả tê bà nê cái thứ vật hạt việt anh chẳng cái thứ chua nẹ để chế băng này vật hạt xe nâng ôi bằng riêng xe nâng ôi chế rụt chế tẹt là mọ ấy chẳng tử bảo vệ xe nâng vì chế tẹt chẳng tử quạt dốc xe nâng mà chong tốc côn cả lọ quạt côn phổ quạt thử là anh chi xe nâng làm bày xạ chẳng nghe ấy chạy đăn ấy quạt là anh chị xe nước xe việc bao lươn tới thua ai con quát lẹ vì lơ non xe nước bạc trường bà lẹ vì lơ con xe nước bạc trường bà phê đại con quát bạc trường quát bật tô xe quát thắng xe nước chẳng rầy ná bà công nhân xe nước con anh ăn bạc trường thì bánh tái pi ngay khỏi máu sọc tê miên còn vó nở cơ miên pa nhà hả chẳng kê bình chia ai lộp bình nhiên mê tốp nâng đau bổng mô mênh mênh đầy miên ả dụ bị tập bổng môi lăng bị tập bổng môi chân nam lăng tớ tớ vay cho môi sạp trời tớ vay cho môi sạp trời chẳng con quát bạc chương quát bạc tô xe hạ xe nâng chừng ngái vấn tay chạy đắm chom bê đài nợ cơ miên tục thấy chức băng cho môi bạc cha mất chẳng kê mô bổng mô tớ hiến vay mênh bị bổng môi đọc lăng tớ hay con quát bạc đó vấn tay con quát bạc chương bạc đấy chẳng kế ớt ác dâu con quạt tự bà này chẳng nẹ đại tư sừng kriếm thôi bà châu múc nâng cà ta bì giang cứ sắp nâng bì cà bần tay con quạt đời sao ổng nạch này xe nâng á khơi nhé vì chừng nghe ơi con quạt bạc chương vinh mến bần tay vì là ô thoáng ấy là ô thoáng đáy kế ớt ác dâu con quạt tự tới chức bằng bán đời sao con quạt bạc chương anh nâng cái hai thác cửa nơi nông liệp
bà cái hai thật luôn là không liếp nó nhầm lực ủng tế hò rương phần nâng chẳng tì bì ná tì mũi chấp bập này ca sổ tiếng law of attraction tì bì chấp bập bồ tì bầy chấp bập chạc cà vá chạy chân tì mũi chấp bập sổ tiếng tì bì chấp bập bồ tì bầy chấp bập này bà tì bầy tì bầy chấp bập này cầm phòng tì bầy chấp bập này cầm phòng đôi khỉa đôi tình nâng trí sức đấy là bóc bệnh xa má xa một đôi khỉa chấp bập chạc cà vá tì mũi chấp bập này ca sổ tiếng cực rương lõ thua lõ tì bì chấp bập bồ miền phí lõ cọ cửa khai chỉ liếp liếp khai chỉ cửa tì bấy chấp bắp này cầm phòng bậc nhóm này dây ông phí chấp bắp này cầm phòng cứ bóng phốn bậc cọt chỉ dôn tràn mặt bạch nhóm cửa mà hai chúng này dây ai lơ nâng tiết tế chấp bắp này cầm phòng chấp bắp này cầm phòng cứ bóng phốn đăng ấy thưa lõ bàn lõ thưa cọ bàn cọ thưa lõ bàn lõ thưa cọ bàn cọ chết ní dương xâm lạp kế chết cáo kế xâm lạp dương chiếc ní dương xâm lạp kế chấp bắp rốt máu chạp dương dục tật đặc cục thôi từ rôn mà cầm dương bằng bất sức sử dạy phiếp dương đại sao dương ọc sức chiếc bục cốt đại sao dương bộ rất là mất hình chấp bạc dương tư rùm lô kế khi chạp bán kịp đắng kịp vài dương dương tư lùi là bỏ kế khi chạp bán phơ rốt kịp vài anh em phơ rốt bần tay bởi phơ tư múc phơ sát ná chiết khởi dương nâng khai từ chia sấy khai từ chia sấy khai từ chia sấy chẳng tới đôi côn trái thắt đâm đâm ấy ban nâng bà đâm sẽ cái đây sóc cứ ban sóc đâm sẽ cái đây túc cứ ban túc bắp này cầm phó là thơ ấy sang nâng mẹ này anh thơ hai bè chia mà cha mà tổ tu cầm ở dương ở miền tây chứ bắp này cầm phó nâng cứ này anh thơ ấy tổ tu nâng chiết nâng này anh sầm lấp kê ạ cổ sol lùng ba chiết khởi này anh trời kê sầm lấp bình nát bà nè anh lùi kê chiết khởi nè anh trời kê lùi vinh nè anh biết biên kê chiết khởi nè anh thở kê biết biên vinh chẳng rương thằng ọt nâng vía vô lời khăn ông vọt đạ nhóm xâm lập nè anh mà song sắc xâm lập nhóm đọc bê côn nhóm khăn nè anh tư xâm lập nè anh côn nè anh khăn nhóm mau xâm lập côn nhóm vía vô lời tư máu đôi con ở tay chẳng chẳng bàn phật bốt xâm lai thác bía rùm ngọp đáy cá mấn chóng bìa chẳng bàn vật tên thì mùi nó mới kìa miền chấp bạp rốt cùng áo ấy côn cháu vì miền ca chong cùng nôm nâng khía bộ côn nạ đai bộ phút lầm mơ tới xâm lạp kê hai bộ côn nút trời bàn chạp mọc đoàn tiết tốt từ tàm chấp bạp hai kê cùng rất này tốt nâng tiết cứ rồng lốp chọp cục màn chân nắm xâm lạp chọp cục màn chân nắm tốt khác có cái hai thác đo thác bộ hà chỉ vật bài thác thua ấy bàn nâng thua lõ bàn lõ thua ạc rõ bàn ạc rõ chấp bạp nấy cảm phỏ bắp này cam phó cứ khlấy xuống sắp xuống này giấy cứ thay dương thua ấy bàn nừng ná sạp ấy bàn nừng thua ấy bàn nừng ná mình men thua tục hơi miền kê chui ở dương ở tết ná cứ dương thua ấy bàn nừng cứ dương thua ấy bàn nừng chẳng cho bắp tí bấy cứ nhóm dậy tập phân nâng nhóm ổn dậy dù tế cứ nghi xuống xuống mẹ bông phốn tí muối cho bắp này ca sổ tiếng cứ cực rương lõ nâng bàn lõ tí bí cho bắp bốn cứ miền phí miền ạc rõ miền lõ tí bấy chấp bắp này cầm phò chấp bắp này cầm phò đứng cứ lõ tiếng pí bài thà thưa lõ bàn lõ thưa cọ bàn cọ đam đam ấy bàn đam nứng thưa ấy cứ bàn nừng tì bún chấp bắp này pel về lìa tì bún chấp bắp này pel về lìa bà tì bún chấp bắp này pel về lìa tì bún á tì bún chấp bắp này pel về lìa bà tí bốn chấp bắp nấy pel về lìa na bông phôn á bà tí bốn chấp bắp nấy pel về lìa chăng nhom chăng chủ nghiệp chun nó bông phôn con mũi thả chấp bắp nấy pel về lìa nấy cứ chăng ao bông phôn tầng ót đắng ẩm pí pel về lìa đắng cứ giằng mạnh cái hai tha à vây cứ viết à sai từ lớp pel về lìa chỉ nhẹ riệp chấm tục ở giường à vậy à vậy vì à sai từ lứa pel về lứa đại chỉ nét riệp trong tục ở giường u từ ho tha mấy bông phổi chấm pel về lứa bông phổi chui dậy tịt má nó chui tha mà nét mặt mặt nó thì luôn khi ông dậy tới khi ông sập ập ba khi ông bọc bạn đừng bị vô buổi hạ khuôn bán nhung vô lớp bên khác nhung dậy chậm bị tới nhung reflex cấp à hướng nâng ở bông phổi an toàn chấm bắp này pel về lứa nó cứ thế ấy phải đổi từ tam pre về sna
phần đó từ tam phê về lìa nó cái thật tam cam tam phol tam việt sna tới tại phê về lìa ao mau hoặc ao miến cứ miến này nó phê về lìa hoặc ao cro cro mà nước dương về bị đau cái hơi cái dở tại cái dở về thử miến cứ miến này nó mình bạch phận câu miến đấy nè khá hồ sĩ ở sau phần mà nó bằng tay cái đạo chơi thật trời nè khá ở sau phần ấy đạo chơi thật trời nè khá riêng sau chlát ấy bằng tay đọc bê tư phá lõng chỗ bằng bằng nị tê lọ nè khá hiến chlát bằng tay tư phá lõng bằng nị tê ọt lọ nè khá hiến chlát ấy phá lõng ọt chỗ nè khá xa mặt tư phía cua bằng tay tư thơ cá ọt lãng bốn ọt lãng xa ọt lãng tu nị tí sẽ bên nữa nó sẽ mặt tập hiệp ở sơ miên tới bên tay còn miên sơ vị thi bác quát còn miên cái giáo bác quát cứ còn bàn thơ mình trầy thổng nhé chẳng cái thác bắt này bê và lìa chẳng bê và lìa đó cứ việc đó lại chẳng cũng khó đó đó bê đó và lìa cứ việc mau à bổ ra lục thái chẳng á bà miên nẹ na bầu buộc mà chỉ vất đi miên nẹ na bầu buộc mà chỉ vất đôi mân và sâu đi nó nè anh giang na có đói nè anh thấy tái xâm ra bốt lòng tờ lì bà nè anh trời tái xâm ra bốt lòng tờ lì đôi con trai tha chẳng để con trai hê như đi bị tu phô nan riêng nhỉ có một cái nó còn chui nhưng mà hốt đôi dương đam đam xoay chẳng á nhưng anh ai bọc không đam xoay nụ bàn thì ốc mặt hạt đam xoay cao chân nè tôi bông không kê mình hao cao chân tới nè có bông chám cái hai xoay tí chân xoay tí chân rư xoay cao chân nâng cứ nhưng trong chủ nghĩa bông phôn tha rồi dạ bê này cả đám bởi dương đám bởi tổ khóa bì côn tới phẩm bởi chân năm tới đọc chân năm màn việc phải nhưng chẳng không là dạ bê nâng dương đám tới tam thô mà chết cư viết đó bê nâng cư việc phải đó bê cầm mắt cư việc phải bánh tay bởi khổng nâng dương ách ở việc phải bàn này bởi điệp bàn đôi mà nữ chẳng bôn ọt đó lực này ọt ách khai tới chiên nẹ miên bàn này bôn ọt đó lúc này ọt khai tới chiên nẹ miên bàn này lúc này nơi ta cro anh chẳng tụi bây chỉ lúc này không bằng rốc xì ấy cả đó lúc này ai thua ở lúc này chứ ai thua ở lúc này miền bánh hà nà muối lụa là bỏ nâng tới xong kê ở bình bắn tái bà sân chia lúc này miền bốn khu hát rồi em sao phần mãn bắn tách bê ông đi chạy thật ỏi kê nôm dương ao tự tinh đây cái lãnh lõ kê nôm dương ao tự school mà nâng lõ kịp đó là các ở dương rốc xí cứ ban lõ cực dạng đôi côn ở trong tiêu lòng niềm mối quạt lược lái quạt hạt vừa sẽ vào môi khái tớp sợi tụng ok chẳng bập này thôi mà chết cứ bơ buốt bồng buồn khai đọc ngay thời sầm mèo thở thời sầm mèo ọt miên này anh đang miên rất thi ẩm nai khăng phục cái tục côn nói đọc đọc cho năm ban sầm mèo ọt bàn tỷ cứ thở tới bồng buồn khai đọc ngay cứ thở tới và sâu chênh màu nè đôi tù sạp chẳng riêng đau thmo pính mà rồi phịa rồi nát thmo pính mà rồi phịa rồi trong này anh đau to tập tu sập năng tiết có việc anh làm pì rồi bàn đây cứ việc bàn tay mà rồi năng tề ô tô mà tích cứ bàn tay mà rồi năng tề này anh đau làm đau pì rồi có đau ở bàn đây thmo nơi tay mà rồi nơi tay mà rồi chẳng khu mà hai chốn trong chuẩn nghiệp chun tha trong con trai phận đau thmo telephone năng đau ngót tới vĩnh sập tới vĩnh có việc anh làm đau pì rồi đây cứ ẩm pè với bàn tay mà rồi phịa rồi năng chẳng lúc nè tôi bây chế lúc nè prang thưa rằng ná có thơm nâng thở tới ốc tới xôn bên này lúc nè thở tới ốc thơm nâng tới xôn bên này nâng đôi vì chia chẳng đôi thả đo bế cứ việc thở cả chẳng đôi nhà anh chỉ làn chỉ một tố từ pi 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 trong chảy pi trong chảy từ vì miền ai kia chẳng trong này đây mà ăn cả lô bông bay cả lô viết thở tới bay cả lô trong này anh chi lướn công bảy cái lỗ này anh chi hít công bảy cái lỗ viên nới tái bảy cái lỗ chấn cái hai tháng chấp bắp này pel về lìa chấn chấp bắp này pel về lìa nó cứ cái hai tháng ca to su ca ọt một thời tự nhiên ca ọt một bà ọt một cứ ở vai viên đang mọc đó là hiên công công tọt cỏ hòn đợi dương trăm côn chấn côn dương về thử bắt đá ông pì cá chế sao chế nhỉ nhôm chế cả lắp chế vía chế đá chế rốt chế nỉ dây chế miên cả cất anh chẳng tất á cả trăm côn rương nâng chế bạp này pê và liếc đôi khi cứ ở vầy vầy cực giáng pê và liếc cứ chiên nè điệp chọn hai bần ơi khăn ông chăn nam nè chăn nam pi bòn mà phây pi bóng ôn miên lôi mà liên đô la khả đói chọn tơ cầm mong rốt dân à xử rì pi bòn mà phây phém có khiêm thơ ai đấy kịch thơ tơ tám pê và liếc bọc kì
na pel velia yang mach keu chang na no ba chang ngie ngie yol na hai a tong os nung khom sangkhaep te ba nyom ot sangkhaep ba nyom neu veik nyek nyom like 3 ngai mon os phong ba ba mon ngai 1 mong like 3 ngai 3 mong phai chi ngai ot os te chang nyom chang oi kon chai tong os thua ka picharana ampi chbab nei chakawal angle ke hai law of universe law of universe nung keu we sống đáy từ lời chấp bắp chạc vào hay chấp bắp chạc vào chạy trên chỉ bốn tì mũi chấp bắp này cả sổ tiếng tì bí chấp bắp bốn tì bấy chấp bắp tì bí chấp bắp bốn tì bấy chấp bắp cầm phó tì bốn chấp bắp phê về lì chẳng nẹ đè ruo nơi nông chạc vào bài thà mê hay nâng đấy nẹ đè ruo nơi mê nâng đấy nông mê nâng đấy nè cứ nẹt nút trời tái long cắt chấp bắp tặng buồn nè nẹt ai chia phớt này chấp bắp mùi này bằng khỉ lô nẹt khắc quật cất hay quật cất thả quật thưa hay quật ấp đằng bằng tay lục nẹt thời tái cất thời tái đằng chân khủ mà hai chung giấy nẹt nẹt phải chỉ ai đằng thở anh thọp cất chấp bắp mùi nì anh thọp cất chấp bắp mùi nì bà chẳng đôi côn chăn đi đam mòn chẳng liên thêm ông côn lực ấy chúng đào pel prom tự tu dọc hời bà nít nhung mềm tha nhông khu bò rồi mấy nhông khu chân sai khu hông suối nhông mau này dây phép bông phố nằm pi chứ bạp này ca sổ tiên ấy mà tận tâm ca nghe một là bò rồi bò lục rù nè rù đại quan hiến chứ bạp sổ tiên ạ tì hoàn tình nhông chè chăm tới nhông chăng chạy lấy ai con sơ đại quan trời nhông quạt đằng thả ta chứ bạp này chắc có vào tiếng mù nâng cứ miên ấy khá vô nè khá quan trở lõm quạt thang law of universe nâng viết xong đáy từ lưu chấp bắp này ca sổ tiên muối quạt thả ôi từ lưu chấp bắp này chạy cả vã cứ quạt đằng mong thả chấp bắp sổ tiên bắn tay mẹn tê cứ vì chạy trên chị buồn ná vì chạy trên chị buồn chẳng vì chạy trên chị buồn ná bà xì thương khát lục rú dụng ní mưa để xây ốc trong trăm mơ là câu của ma tên này mong mà đấy mong tụng buồn chiếng ấy mơ là toàn thân ai cô chẳng bẹp con mùi chấp bắp này chạy cả bá lấy nhóm ọt chăng ai con trai trở lắm á bà con trai khác quạt trở lắm có thà ao tè chấp bắp chạy cả bá cứ quạt cất tay mà giá khi chấp bắp sổ tiền bà bắn tay nhóm chăng ai bom phố đăng thà chấp bắp này chạy cả bá nâng mình trâm tờ miên tại chấp bắp sổ tiền mùi tế vì miên chấp bắp bay xe tiết nơi bị nơi chùm mùi chấp bắp sổ tiền nâng cứ tìm mùi nhóm lòng ọt đấy chấp bắp sổ tiền cứ ca cất với chùm miên tí pí chấp bắp bồ nó chấp bắp bồ nó mà tham miên là o miên là cọ miên so miên khmai tí bấy chấp bắp pel về lìa ở tí bấy chấp bắp cam phol nó cứ mệt nhẹ na thôi ấy ban nừng nát nhẹ na đam sở ban sở nhẹ na đam cọ đam cọ nhẹ na đam chuyên ní ban chuyên ní nhẹ na đam ấy cứ ban nừng đôi con trai mà chuẩn muốn khơi nhé chuẩn ạ cái tên mà chuẩn muốn con khơi nhẹ na lai chẳng tới miên kê con trời chán có quạt trồ một từ chẳng tới hay cả từ mà quạt nó viêm mệt chia quạt nâng mến sốc cái này bông quạt ạ sốc tê cứ quạt bộ bán này đời xa quạt trần này ấn quạt trần này ấn thạ thế à khu mà hai chung nâng lại cái mơ chở này mơ anh chô tới chê viê mùi mơ ná quạt dễ chẳng chẳng à bê đây quạt thạ quạt chô tới chê mùi nế cứ quạt khăn dương mùi vậy chẳng cứ quạt kết ạ với chủ miên mùi bắt đấy quạt từ mà chê dưỡng chẳng quạt chuộp nơi rương mà nó quạt bằng dây pin liếp mà rối quạt đạch ở hà sập vậy chẳng chỉ vật quát nâng cỏ ná chỉ vật quát nâng cỏ nhưng ưu tế hóa mình tham chê chống mất từ chê nẹ nát ở đời chẳng bom phốn phải giặt mình tên mơ Facebook có giặt từ kê chê kê tật không chắc có bạc này chẳng kê ăn mình bẹp quán mùi dương phó nâng kê thua tài dương nâng hay kê thua tài kê nâng hay dương đất khơi nhách ban từ rò rương kê ban từ không mình bảo biện mình xong rung đã kê chẳng nè anh phở biện mình xong rung đã kê mà nâng nè anh bỏ mát kì hay nè anh bỏ mát kế xa mai nâng cái tô sạc luôn anh cả nà mà nụ cái tô sạc khăn chán xa mai nâng đốt nơi sạch tệ bánh nhá đốt nơi rút riêng cái luôn anh phổ thật tô sạc cả khăn cứ xong đáy lơ lường nhưng chẳng cả nà tô sạc khăn nâng về cả chênh bị chất nha cả chênh bị trung bị bẻ đốn nha hay nâng khua của bạn nhưng chẳng cả lúc nè khăn chán chẳng toán lúc nè mà về anh chở bạch liêm mua luôn anh nhé đá ở chỗ bà lá mà về anh con trái bọn này sạp á bà vô lệ con trái cái thai dưới bề dương nơi xuống lên tại dương bên khăn ấy khăn cái hót cái bọn này sắp và dễ ở chóm
kì mến bón tháng mai ơi mà anh cam khẽ mấy mai chết cái họ thiệt đấy đó bạn chẳng một thông một tốt việc tay tay miền hà vậy đây là sầm khăn mối tiết nhưng trong phép khủ ma chung ở phép con sơ tha khủ ma chung cứ nè anh mau tự kế nè anh mau biết biến kế kia thử anh này anh không kinh giấy tự kế cái chai đấy tự kế cái phép tự con trai kia đây chưa ta chẳng nè anh ọt chưa nè anh chôn mất nè anh giấy bị mân lo mân xong rung anh nâng nhịp mang đốt cầm lói này đuông chất bọc luôn cả nạt đốt cầm lói này đuông chất bọc luôn này anh tự tuôn dưỡng nơi sạch cái đây vì nia cả nạt tự bị vì nia hơi vì xma nâng prát prà cả nạt vì xma nâng prát prà hơi vì ô tô mà tích cứ bắt băng khổ giang ấy tục ai bộ bốn nơi mềm mái dục đây mùi tiết tục ai cô nơi cầm prìa tới đời xa miên ở bốc đai sẵn đàn mình lõ đài cho chất chết đăng rương kì nát bà hay nhông giấy đi mình nhông giấy khuôn nhông tới của nè nhông giấy ta nhẹ nát đài cái hai thả chết đăng kịch hướng kì tới bà của tham mà nuôi mà nét cái ôi kịch hướng lõ thua lõ bà hay bà sân cho nè anh chanh máu kịch ạ cái tệ lơ kê muối nè anh thử ban liệp á nè anh thử thơ ca miên ban phẹt khai mà liên còn nè anh cắt ở sau hà sập mơ nay chẳng chỉ vứt ra bỏ lúc nè nơi tái cỏ chỉ vứt lúc nè nơi tái cỏ chẳng dương còn khó lý phí rương nè nào ý sao chẳng dùng đám con trai xong tập ơ thế dùng đám tha cùng kết bị nè đọc tầy bà nè nu lõ dương sắp bà nè nu mân lõ dương đài chẳng bà dương sắp hay dương cắt cái đây tô sạc cắt cái đây khăn nơi nông khuôn cứ mà nâng dưỡng đất bóng plan chất đó sắp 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 bỏ dưỡng dưỡng đất chất bỏ dưỡng bóng phổn ủ tờ hoa thạc ọt sắp ngọp chẳng bàn kê hai thạc kê hai dưỡng thạc trẻ kê hai dưỡng thạc bục cô đại miên chất sắp ngọp sầm đầy bỏ quát cư bì ruột ná bà bục cô đại miên chất sắp ngọp cư sầm đầy bỏ quát bì ruột ha bục cô đại ọt kê lấy hát sầm đầy bỏ quát bì ruột ha bạn đôi chứ bác sở mà xăm bút bác bà rộng mặc rù này dương á bóng phổ lúc bạn trác đăng bạn hãy lúc bạn rồi lo cháu nơi rương tặng ốc đài cái hai thà chọc chung bẻ bà ốc cần lấy bạn thật ốc này ca chăng bán ốc này ca nâng tia chân nhìn đi chẳng lúc từ pro này sát đầy miên ốc bạc này say á cứ lúc này dây đòi bịa em bị ruột thua ở nhẹ sát đập nâng cứ từ tùa dọc bàn nơi cái hai thà bè riêng bằng tu đọc em là hai em mất tự chạy bọc bọc nâng thua ở nhà nước ban sầm bạch đăng vô này thỏ vô lấy chẳng dương tự ọc nế có chân đấy dương có sắp đập tự hay bỏ sắp đập tự là ố sắp đập tự bình chất dương có thua tạm nát bà ố con nhóm xong thì dây rương chắc bắp này chắc có vá trâm tài bánh nâng hay nhóm xoay bếp nhóm nâng mơ riêng xây chun đó bông phô ôn côn mùi tự ọc nế nát bà sau khi mình sẽ ra tới lấy máu đọc với nó nhầm lại của má nó phụ khách tên là phụ mô thế bóng ôn bật thạ cả lái ngày đi ở nơi bình nhé nó ở cái hai thạ chật nơi bình thế ở tập ban mà máu ông tên á bà tập ban mà máu ông tế chẳng mà máu pram để tì chẳng nhầm nâng mơ chun bài chìa mà phay pram để tì tiệt chẳng ta bóng ôn màu vinh ta bà bong phôn mà mình chạy lên bọt đông khai cục phép bất chi này dây trai hai lục rút phơ lọ ban lọ chán phơ bón ban chán chấm ran smart đầy bà o côn á bà chẳng để nhung chuẩn bị chun lọ bong phôn chẳng nhung khùm hai chút nhung khai móc cỏ vận tải nhung miên chặt cái hai thà smart tập thế nơi khăn ông khốn cứ nhung phơ bón chọp chia phần trăm nhung phơ bón tập để dạ và xong nhung phơ bón tam để dạ cả ao tiền nhung miên tích nhung ao tiền tích nhung miên chờn nhung ao tiền chờn cả nhóm nơi khmer mai nhóm ơi lôi phèm cạn từ yến kê đa mò hệ bị cháy nhóm có do lôi phèm cạn từ chỗ bồn kê ở nhóm sọc chật ọt nít chì ca lẹ bằng nhóm thống á đầy nhóm sọc chật ọt từ tuôn tiên khôn ấy nãy vô từ thuộc bồn khỏi mà tiết nhóm chập đa miên lôi miên cạn tích tốt nhóm có chập đa thuộc bồn chẳng chỉ vật bằng nhóm cứ lao là hồn tụ bây chìa sạch than là ca nát của nhóm nơi tại lao này chẳng nhóm trăng cháy lệ tha ai con trai đôi chỉ sợ một tí cái hối quan thương phơi lõ quan rồng mén chuột nơi rương lõ con ở tây tiết phơi lõ rồng mén chuột nơi rương lõ cột giang đôi kia đôi khi nhom đại chẳng những phơi tại rương lõ khục kia tới cứ dưng nâng bàn chuột tại rương lõ hay cá phơi bốn mình trăm bạch từ phơi ở chợ này của dưng ót dưng phơi tích tới khơi và xong bà khơi và xong thì muốn bắn bát dưng còn đặt ba tới
ប្រាំរយក្តីពីរយក្តីលោកមានមកបង្ខំយើងឲ្យដាក់តិចច្រើនណាយើងដាក់ទៅតាមសទ្ធារបស់យើងតាហើយបងប្អូនខ្លះគិតអកតិថាងព្រះសង្ឃដើរនិមន្តបិណ្ឌបាតនិងព្រះសង្ឃមិនល្អគុំខ្វល់បុគ្គលដែលសាងល្អមិនល្អវាអាស្រ័យលើបុគ្គលប៉ុន្តែយើងធ្វើបុណ្យគឺបុណ្យរបស់យើងតាមជួយយើងពីព្រោះយើងធ្វើបុណ្យក្បាលរបស់យើងចិត្តរបស់យើងគិតចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យ đại miên con cao tặng bay miên con bập bốt con bập thoát con bập sáng chỉ ti bưng ti rồi lật chẳng phê đại dương đăng pi con bập bốt bập thoát bập sáng chỉ ti bưng ti rồi lật hai dương có ok khối dương thơ bón tử hai bón chui dương chẳng nhông khủng hai chúng nhông đại rơ ơn lột nam lột nà tế sầm đặt sáng của nhông thua cho mùi lột thầm an cầm cô nếp nhông thua cho mùi lột nhông thua là hộ nhông thua rõ ngày bắt đặt cho mặt bàn thọt vào Facebook chúng mới nhom miên pel nhom đặt bàn luôn anh nhom thoát chạy bon chạy của so khá mệt thà chạy bon nắng cứ bà ao bon pon màu thay nhom thợ bon uất đặt camera ở đây cứ thợ nắng cứ đầm bấy chuẩn nghiệp chun đó bon pon côn mùi tặng ở ở bàn đằng ở bàn lứa ở thợ bon đai vì cứ chia cầm lắng cho là co mùi ở dân sân đi còn thằng còn mau bị hà váy ok ban đây làm rich nhóm nhóm dễ thoáng hưởng hà váy chỉ cái đấy bằng mong phật ma bao nhóm mùi nhóm thử tới tăng pi ông môn covid nhóm tới lên hà váy nè làm rich còn tái covid mà đó nhóm ăn bàn tử vì phù tháp bị mến nhóm thọ bà riêng cả nhóm hiện đã tìm bẩn á sập hơi rót cho nó nâng kia từ xe ông pi phiếp xa xa án này có hà váy robot sạ rót ẩm rực đại chiết than xua muối đèn miên bộ pin tận đói phiệp bày toang hay năng thom chiết chẳng nhóm co co sầm máy thang ngày nào muối nhóm năng ban từ lấy Hawaii à lấy năng dùng miên con sơ muối cà pì khai muốn còn mò lên nhóm có thang còn ở Hawaii cứ nhóm sầm máy chất nhóm nhà rõm hay nhóm ban từ lấy Hawaii á bà chẳng nhóm chủ nghĩa chun đó bong phôn côn muối thà nhóm nâng bàn tờ lấy hà vầy hãy chất bàn tờ hãy covid mà đó bong phôn mở bà nào lỡ ăn ấy thế nhóm thấy tới tiết covid chọc xuống buôn và hai chế bì bòn mà phê bì ăn tờ cái bì bòn phê bấy nhóm tờ lấy hà vầy chẳng sự không tha nhóm nâng chuộc bong phôn ở hà vầy tặng ở khỉa bê nhóm tới nhóm phép ấy nó nhóm thay nhóm nâng nơi rọt ná hay nhóm nâng khơi tờ ná tờ state ná khá hay hay nhóm nâng chạy lệ chú này của tháp bom phôn nơi Amrit chớn quạt trong tình yêu nhóm tư Amrit chớn á phần nhóm ập tù là nhiều phần tay sẵn không tha chọc covid xuống buôn tích nhóm nâng chuyện từ ở bàn dù của tư mà khai áp bán này tư mà khai chụp con sơ ở tê phần tay bởi tư là dạng bây khai nâng bàn chụp con sơ ở của hà sập bí state dương thử tư chụp ở khổp state của state nà đem nhìn không ai tới nhóm tư tặng ọt ná bà chân nhóm dậy lên tích ở lấy nhóm chôn nhóm mơ riêng xây cho nam tiền đọc bì tè mà đón ná bà chân ở lấy bông bông con không mùi tặng ọt đài tu sản ná ca lái rõ bò lục rù mà hà chúm xông bông bông tặng ọt chập đài ông chúi xe video lục rù mà hà chúm mẹ mùi máu lục rù nâng mơ chun bông bông bẹp bông chùm mùi nâng cho nam tiền đọc bì hay mơ ngay ní cứ mơ sẵn khai tới mình bàn về mình bàn chẳng ai tới còn tận đăng thà lục nẹ nơi thay xảy nâng rìa xây lãng của châu bà rìa xây dạng mệnh chẳng á bác con trai ná bà chẳng lục hú nâng mơ hơi ná bà mơ rìa xây chẳng nằm tiền đọc bì hơi nơi thằng ngày tất ti mà phây buồn bà thằng ngày tất ti mà phây buồn khái mê xá chẳng nằm bì bọn mà phây bì ni thả ta chân nằm nàng khá rìa xây đọc bọc lục nẹ cho rưu mùi cỏ làng chẳng nhầm xong ai con cháy tặng ọt đài cao nơi chân nằm chút bà chân nằm chút rìa xây đọc bọc lục nẹ nơi thay xây mặt chung ná bông bố ná bà chân nằm chút ná bà chân con cháy tặng ọt đài cao nơi chân nằm chút rìa xây mặt chung lê xâm nàng đọc bọc lục nẹ cư lê mà rơi mà phây bạm buồn bà bò xâm nàng đọc bọc lục nẹ cư bò xò bà chẳng bông phôn con mùi tiền ớ đại cao nơi chân nằm chút rìa xây rồi bỏ lục nẹ mật chúng lê xâm náng mà rơi mà phê bẩm bốn bóa xâm náng cứ bóa sổ bà chẳng bông phôn con chạy tiền ớ đại cao nơi chân nằm chút ná lê xâm náng mà rơi mà phê bẩm bốn bóa xâm náng bóa sổ chẳng con chạy tiền ớ không mân lê mà rơi mà phê bẩm bốn tớ ná đại chỉ lê xâm náng rồi bỏ lục nẹ nơi thẻ tật ní
lúc nẹt nâng miên liếp miên cháy cục giáng lúc nẹt nâng tổ tuôn ban sẽ cái sóc nơi thay sái càng nghe lụ đô rộng xuyên vây cục giáng cứ ban sầm rách đôi sẽ cái đây bằng mong bóng bật nà nà bóng bóng nà bà nẹt đại ca chăm chút nơi thay sái ní lệ sầm náng mà rơi mập hay một bốn bó sầm náng bó xó rìa xây mặt chùm lúc nẹt thưa ca nghe ấy cậu ban xong và cốp đây nát bà lúc nè thưa ca nghe ấy cậu ban xong và cốp cục ca đấy ca nghe chúng tôi chui đô lụa đô rô xì à vậy tăng on nó cứ nhiên phép là ốc là ơn bằng tay lúc nè ca chăm chút có thể phải giặt đấy phải giặt rừng chú khía cho môi nâng đây và bốn rừng môi sáng xa để ca tránh bị phương bởi chăn để ca tránh bị phương bởi chăn nơi thay xa anh ấy là bông phôn á chẳng bông phôn con môi tiếng ốc để ca nơi chăm để ca nơi chăm chút rì xây mặt xuống lê xâm náng mà rồi mà phê bốn à vay à vay khúc giáng cư là ố đôi à vay đại lục nẹ bòm bật ná bân tài lục nẹ trời tái bà giặt bà giấy bòm tích nơi phía xâm đấy khi lô bà chăn bà đây khó tùm nớm bà chăn bà bôn khó tùm nớm bà chăn xăng xa khó tùm nớm vì ác thua ai chuộc nìa vì ác thua ai miên bà nhà hàng cao lãng rồi hốt tật đó chiên tật đó bà ai kê bà ai nhá bà anh chấn xong ai bông bông để cao chân năm chút mê ta bà giặt bà giấy ở mên tên cùng ai chuộc nìa cùng ai bà chăn nìa rưu môi khoản này khinh bà bôn này dây tu là sắp anh tình tuyết bà chăn tha bà bôn miên xa hai miên phố miên chmôl rưu môi ấy bà giặt mên tên á bông bông này chấn con trai để cao chân năm chút cứ rìa xây rồi bỏ lúc nè bà rìa xây rồi bỏ lúc nét mật chống lệ sầm náng mà rồi mà phê bốn bò sầm náng bò xò bà tốt máu lệ nẹt cả chăm chơi lệ rìa xây rồi bỏ lúc nét co mật chống đáy mình toàn lại mình toàn cho tế chùm này ở lệ sầm náng cứ lệ bùm buồn rồi mà phê bầy bà lệ sầm náng cứ lệ bùm buồn rồi mà phê bầy bò sầm náng cứ bò bầy tòn bà chẳng con trai pro sợi để cả nơi chăm chơi xôm lục nẹt comment lên bùm buồn rồi mà phê bay xôm lục nẹt comment lên bùm buồn rồi mà phê bay nè bà xôm lục nẹt comment lên bùm buồn rồi mà phê bay hay po sầm nắng cứ po bay tóng rìa xây được bao lục nẹt mật chùm con trai pro sợi từng ót để cả chăm chơi lên sầm nắng bùm buồn rồi mà phê bay po sầm nắng po bay tóng nè bà po sầm nắng po bay tóng lên sầm nắng lên bùm buồn rồi mà phê bay rìa xây mặt chung chẳng lúc nè nâng tờ tua ban liếp tờ tua ban cháy tờ tua ban sức đây sốc sức đây chẳng mờn nát con trai nát bà chẳng con trai ca chăm chơi không mạnh lên bằng bố nổi mà phê bấy bò sầm náng bay toán lê sầm náng lê bố nổi mà phê bay chẳng chạp đám không mạnh lên bằng bố rồi mà phê bay tớ hai con xe viên đồ lục rù mà hai chúng đã lê bằng bố nổi mà phê bay đáy đọc bay tờ tua dọc nơi liếp tờ tua dọc cháy tờ tua dọc sầm náng hên hên bình mặt ngay nơi thay tập sạch đi sẽ mẹp con trai để cắt nơi chăm chơi và tốt máu con trai để cắt nơi chăm khá rì xây được bao lúc nét cực buộc trọt đại nạc bóng phố nát bà rì xây được bao con trai để cắt chăm khá cực buộc trọt đại chẳng lê sầm náng sẽ mẹp con trai để cắt chăm khá cứ lê buôn rơi mà phê pram bà lê buôn rơi mà phê pram con trai để cắt chăm khá lắm rì xây lúc nét cực buộc trọt đại chẳng đồng bay đặt lê tẹt dọc buộc dọc liệp dọc chơi nâng xôm lục nét khổng mắn lê buôn rơi mà phê pram hay po sầm nang rồi bỏ lục nét cứ po áp tầy mê ba po sầm nang po áp tầy mê nhá chẳng khá rì xây rồi bỏ lục nét mặt xôm tế bà ca nghe lụ đô râu xí lõ ọt miên bánh hà ấy tế bà lõ cực giáng po sầm nang po bày tóng po sầm nang po tây mê chăm khá lá bà chăm khá rì xây po trọt đáy lê sầm nang bùm buôn buôn rơi mà phây pram con trai đại ca chăm khá lê sầm nang buôn rơi mà phây pram po sầm nang cứ po tây mê rì xây po trọt đáy chẳng rì xây po trọt đáy hai vay cực giáng cứ lõ bà vay cực giáng cứ lõ chăm khá lá rì xây lăng po trọt đáy po sầm nang cứ tây mê lê sầm nang buôn mà phây pram chẳng con trai đại ca chăm khá xôm comment lê buôn rơi mà phây pram đầm bay từ tua dọc liếp từ tua dọc cháy con trai bật ấy cứ ban sầm nhạc đôi sẽ đây bằng nón phong bật hên hên sọc sầm bái sọc chùm rán chặt vì bên đi to riêng tới con trai đại ca nơi chàng khá cứ thua ấy cứ ban sầm nhạc cực bạc cả và tốt máu con trai pro sợi đại ca chăm thọ cả chăm thọ rì xây là bao lúc nét mật xôm nơi thay sạch ní lê sầm nắng cứ bay rơi cây của mùi bà lê sầm nắng nè cá chăm thóc bây giờ cái của muối po sầm nắng cứ po cỏ hòm
bà rìa xây bà trăm tháng ngày nơi tháng ngày xa ấy xa mẹ bông phô ôn côn khmui đại cát nơi chân nằm thò rìa xây rồi bỏ lúc nét mật chúng lê xâm náng bây rơi cao sắp rằm bốn bò xâm náng cứ bò cổ hòm chân con trai bó xây tiền ớt đại cát nơi chân nằm thò cứ rìa xây rồi bỏ lúc nét cứ mật chúng ná con trai ná bà bò xâm náng cứ bò cổ hòm lê xâm náng cứ lê bây rơi cao sắp rằm bốn bà lấy xâm náng bây rơi cao ưu bốn bò xâm náng bò cổ hòm lục rú mà lên tay văn mà cột cô nôm lục rú đa lên tu xâm náng cọt tay văn cọt tay văn lục rú thọp tư mà đón con tăng pi chân năm ở pi bòn đọng phấl tư ruột hai bà tư pi đón ở pi bòn đọng bấy tư mà đón tiệt bà chân chân năm thọ ná rìa xây mật chúng lấy xâm náng bây rơi cao ưu bốn dân con trai bò xây tăng ớt đại ca chân năm thọ xôn không mấn lấy bây giờ cái cầu buồn á hay xe video lục khu mà hai chung mới đặt lịch bây giờ cái cầu buồn rồi xây rồi bỏ lục nè mật chung á con trai nè chẳng ca nghe ấy là ớt là ớt ca nghe ấy tầng ớt là ớt ca nghe cực giáng cứ là ớt nè bóng phố nè ớt miên ấy chìa cái hai thạp hiếp ạ sạc cắm rồi mùi ớt miên ấy đã chìa hiếp mần là ớt đầm bây cát là ớt nè không chỉ vất rồi bỏ lục nè nè thay xài tế lục nè chụp tập hiếp là ớt là ớt rì chùm rán rung rường con ta vậy đại bảy giặt sốc cấp hiệp nẹt cá chăn thò nát thay sai nhé bảy giặt chư đạt đằng khuôn nẹt cá chăn thò bảy giặt chư đạt đằng khuôn nát nơi thay sai nhé con trai nát bà và tổ máu con trai đại cá chăn nằm rong lệ sầm nắng cứ bầm buôn rói hộc bảy bà lệ sầm nắng bầm buôn rói hộc bầm bảy po sầm nắng cứ po tật prạ bà po sầm nắng po tật prạ rìa xây được bao lúc nè sập chỗ bà chỉ làm rốn rìa xây sập chỗ nè bom phun côn khumui đại ca chỉ làm rốn rìa xây sập chỗ tịt hơi chân pro nhập không mân lệ sầm nắng cho tới cứ lệ bổn buôn rối học vậy bom phun đại ca chỉ làm rốn lệ sầm nắng cứ bổn buôn rối học sập bổn bấy po sầm nắng cứ po tập pra rìa xây sập chỗ chẳng nẹ cá chân nằm rôn để thay sai đi lúc nẹ bỏ sân chìm miên cá cho hạt lấy khá ca sở mẹ chất và cô cách ca nghĩa ở bộ cô na muối xông lúc nẹ phải dập và giấy mềm tên thuốc bộ cô đè lúc nẹ tục chất nút ai đừng bọc ra lúc nẹ ai đừng vô ca sống ngặt rồi bỏ lúc nẹ tự bạp nẹ đột tí ai thơ ai cùng rôn ca rồi bỏ lúc nẹ đại thơ mau du chân nằm nâng và ra chỉ nát bọn phụ con mua chỉ tì sản lãnh con trai đại ca chân nằm rốn lê sầm nám bạm buôn rơi học sập bạm bấy bò sầm nám bò tắc prá cư rìa xây được bọn lục nẹ sập chỗ bà lê rìa xây được bọn lục nẹ sập chỗ lục nẹ nâng chuộc tè nâng rương mần lò tế nè thay xài ní hai phải giặt men tên bà sân chỉ lục nẹ bà côl cách ca nghĩa ao nẹ nạt vơ muối nẹ nẹ trâu ở sinh nhê ai kia xá trâu vơ ai xem xê nú cứ bây giờ bây giờ ở mẹn tên lê xâm náng phùm buôn rối học bầy đặt lê xâm náng cho tới hơi bởi nhập xe video phim nẹ cá chân nằm rôn bởi nhập xe video phim ná khi lô việc lược lại màu vinh ná bì lõ bì à khóa màu lõ bì à khóa tích tư mân tư lõ ná bà chân bài tháng bì xôi màu ọt xôi bì xôi tích tư ọt xôi sọ chẳng xông lục nẹ phải dạp và giấy môn nâng phục cố kết ca nghĩa ở nẹ nạ thơ trâu tay trẻ rít bị chà rả ná khi lô kì dốc ca sầm ngát từ phép nẹ đột tí khi lô kì hai rương dương tạo nẹ đột tí khi lô kì bọt dương nẹ cá chân nắm rồn ra vi sẽ thay ni lục rút từ tuôn bán cổ má con phía ở đây này bác con phía tam vừa đẹp bôn tham máu cổ má khư từ tuôn bán hời bánh tay lục rút từ đăng mảnh con sơ kê tê màu mảnh thà lục rút của má miên con cháy phía ở màu bị bắt tờ bó mọt đo hời bánh tay lục rút chanh màu phót đá con của ngay lục rút ở xâm rạc nơi asana tê lục rút màu xâm rạc nơi tẹp xê nhé chân tư lục rú ô con sợi nha để bàn phía ở cổ má chun lục rú xông phụ sức tập tôi chơi chun đo con cháy ná con ná xông con sọc sở bái hình hình xâm nàng là ô ná con ná rì rì hình hình bình mà chỉ vật chân con chân nằm rôn lê xâm nàng bố nói hông vầy bó xâm nàng cứ bó tạc bà rìa xây sọc cho công bà cô ca nghe ấy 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 ok ná công tục chất kê bê bà giặt khát băng khuôn ai ná bà chẳng chân nằm rồn chọc bị chân nằm rồn cho chân nằm mà xanh chọc bị chân nằm rồn cho chân nằm mà xanh cứ lệ xâm nắng
buôn rơi đọc phẩm buôn lê chẩm nán buôn rơi đọc phẩm buôn po sẩm nán cứ po sla tôm po sẩm nán po sla tôm rìa xây mặt xông bong bong con khmui đại cao chân năm mặt xanh lê sầm nắng buôn nói đọc buôn po sầm nắng po sla tôm để xây mặt xông xong ấy bong bong comment lê buôn rồi đọc buôn share video chrome hai chung muối đặt lê buôn rồi đọc buôn hai rìa xây được bao lúc nét cư mặt xông lúc nét và có cách ca ấy của ban chụp chì nơi thay sái lúc nét thưa với của ban là ó bàn tay lúc nét to mọt tôm sầm đấy công gì giấy và bạch và bói ọt và giáo tràn pì ba công nhị dây bạch ở bây giờ chuẩn bị nghiêm chiên sọt đây si chích cháy chè chiên nơi mặt tật tết đam tạm cửa tử khi lô sai nứng cho ruông bạch chung cho ruông bằng chân mặt tết bằng chân dục bọt ấy nơi nghiêm mà nà thả ấy thả tư nàng dây anh dây tư cùng khóa bì rương kế khóa tài bì rương dưới thường mạch bàn lối thường mạch bàn cắt công bằng chân dục bó nôm ở khóa nực nông công bằng chân dục bó nôm ở khóa nực nông ao ra công bằng chân dục bó nôm ở ổng bốn mọi nơi nồng chật chẳng nẹ cao chân nam mà sáng lấy sầm nát buôn đọc buôn bó sầm nát xa túng bà rìa xây mặt xuống cứ là ổ ổn miên ấy cả làng tế bằng tay bà giặt bịa bà giặt sầm đấy công bằng chân mặt tế công bằng chân dục bó công ai kê đáy công ai kê cọt tốc thả dương chìm một nút bọt kê chẳng nghiêm chiêng sọt đầy nát nghiêm chè chiêng sọt đấy nơi chế cháy chè si chế cháy chè chiêng nơi mốt tờ tê và tốt ổng pi mà xanh hay chôn một mì năm một mi đi xây được bao lục nét hay xây nó có một chùm đài ba có một chùm đài chùm này ở lê chùm nắng chùm mẹp nét cao chứ năm một mi nữa hay xây đi cứ lê bổ mùi rồi hàm bẩn lê bổ mùi rồi hàm bẩn bó xong nắng chùm mẹp con cháy đại cao chứ năm một mi cứ bó khó mò ai khó mạnh chẳng bóng bóng con mũi đại cao nơi năm màu mí lê sầm nắng bổ mũi hàm bắn bò sầm nắng máy rìa xây mặt chùm đồng ná thưa ca rau xí là ó cục dáng ở miền ấy tế lụ đô đắt thua đồng này chất ngay bán xong bọc cọp bánh tay và dắt bắt lọc bò và dắt bắt lọc bó nẹ cao năm mì lọc bò nâng lọc bò tôi chứ mình lọc bò thông ấy mình bắt đo lùi trở liên mình bắt đo một tô ở hộp bóng ấy cứ bắt là bỏ tích tuổi này không tiền bắt lùi tích ấy tích những phần tay bị giặt bị giấy ở men tên bị giặt bắt là bỏ nhà cao năm một mi rìa xây mặt xuống lên sầm nắng của môi hàm bớt po sầm nắng po mày chân bị giặt bắt là bỏ nó con trai nó bà bị giặt ở men tên bà bị giặt ở men tên chân nhà cao năm một mi comment lấy phém comment lấy của môi hàm bớt nhà cao năm một mi comment của môi hàm bớt share video khu mà hai chúng của môi hàm bớt rìa xây mặt xuống po sầm nắng khắp máy lột nét vừa với bàn tròn ớt miến ấy chia lẹ cả nạ tha phải giặt tê bàn tay phải giặt tay mà giang phải giặt bắt lọc bò chôn mặc đó cho năm một mẹ rìa xây được bò lột nét cứ lành khắp buồn rõ đại lê sầm nắng rồi bò lột nét cứ lê bỏ muối rơi chất sấp mùi po sầm nắng cứ bỏ kiểu con trai pro xây để cao năm một mẹ lê sầm nắng cứ lê bỏ mùi rồi chật mùi con trai pro xây để cao năm một mẹ lê sầm nắng cứ lê bỏ mùi rồi chật sập mùi bỏ sầm nắng cứ bỏ kiểu rì xây lại cứ bỏ trọt đáy lúc nẹ thơ ca ấy nị dây ấy cứ bàn lọ cục giáng ọt miên bành hà ấy riêng xe tế ọt miên rương ấy đá lúc nẹ bỏ bạ tế cứ po sầm nắng là ó bà lê còn là ó à vậy à vậy cướp giang cứ là ó ở miền bắc hà y tế này cả năm mà mấy là ó cướp giang tiếng ó cứ ai lắng để nhờ nhóm sản phẩm từ tua liếp để nhờ nhóm sản phẩm từ tua cháy để nhờ nhóm sản phẩm từ tua nơi à vậy đây là ó sầm nếp chỉ vật rồi bỏ dừng chẳng bà trong ban chỉ vật là ó trong ban rương là ó xong khẩm mân lê của mùi rơi chật mùi xong comment lên của mùi rơi chật muối hãy share video lục kru mà hai chung muối đặt lên của mùi rơi chật mùi cứ chỉ lên non liếp non cháy cứ chỉ lên non sầm nàng sầm ép ngay tí
mà phải buồn khái mê xá nắm pi pon mà phải pi sai ni lục nẹt đừng miền liếp lục nẹt đừng miền chơi cứ lệ sầm nang bỏ muôi rồi chật muôi po sầm nang cứ po khiều bà và tốt mà tiết lục nẹt đại ca chăm mặt vô chăm vô lệ sầm nang cứ mà rơi cầm pal con trai đại ca chăm vô không mấn lệ mà rơi cầm pal cứ chỉ lệ sầm nang là bao bong ôn con mùi cứ chỉ lệ sầm nang là bao bong ôn con mùi po sầm nang là bao bong ôn con mùi po sầm nang là bao bong ôn con mùi cứ po cà chúc rứa cọp po ping rìa say mặt chung bong ôn con mùi đại ca chăm vô rìa say mặt chung po sầm nang po cà chúc lệ sầm nang cứ lệ mà rơi cầm pal lệ sầm nang cứ lệ mà rơi cầm pal bong bóng con khmui tiếng ốc chỉ tì của rốc chỉ tì mệt trái chỉ tì sài ha ốc bị đuông chất ốc bị bẹt đốn rồi bó lục kru mà hà chùm lê xâm nán mở rối cầm pấl bó xâm nán bó bó ca chúc riêng xây mật chúng lúc nẹ nơi thay xây ní chuộc riêng rai lọ tràn chuộc riêng tràn lọ bắn tái lúc nẹ có chuộc ốc bà sát nơi khăn nông đài ốc bà sát tích chiêng lọ bàn thân lọ chờn chiêng ạc rọ chẳng bà nà là o chờn chiêng ạc rõ tu tuột loạt sau tới là o chả ra này chẳng bọn bọn con mùi tặng ớt đại ca chăm vớt chặp đám khẩm mân lên mà rơi học sắp bụng bẩn xong tốt mà rơi cây sắp bụng bẩn khẩm mân lên mà rơi cây bụng bẩn bò xâm nán bò bà ca chúc rì xây mặt chùm lúc nẹ thơ chùm nuôn chuông đô à vây cực giáng chuộc tên nâng rương là o ớt miên rương mùi thạ bọc bạc nơi khăn chật tế bằng tay lúc nẹ bà giặt bây giờ ấy lúc nè bây giờ chua khía cho mối đầy bây giờ chua khía cho mối bập bồn bây giờ chua khía cho mối song xa tóm bịa tóm xong đây tích nhá bập đầy ra rương dương ọt mốt bà song xa rộng rương dương ọt mốt bà bập bồn ra rương dương ọt mốt ở cực giang khá chua khía vì phố thật sáy ní nè kà chanam vớt à rõm phơi chất ách bạc từng kịch khá chẳng thử bây giờ thử bây giờ nhá và tốt mà con trai cao chứ nam rạc ca cứ lê xâm nang rồi bó lúc nè cứ lê bổng bà rối bài tình bày lúc nè đại cao chứ nam rạc ca lê xâm nang bổng bà rối bài sắp rạm bày bó xâm nang cứ bó tặng mìa con trai đại cao chứ nam rạc ca bó xâm nang cứ bó tặng mìa lê xâm nán cứ lê bầm bầm rối bát sắp rạm bầy riêng xây rào ca xây ní mật chung riêng xây rào ca xây mật chung ạc ấy tê nhưng chân thay xây lúc nẹ thôi chất ở sọp sẵn thay xây lúc nẹ thôi chất ở sọp công khăn tràn ca na tệ bạc này lang khăn rương tràn à nâng miền rương miền hát chuộp nơi bánh hà mân lọ hời nẹ cao chứ nam rào ca thử bà giáp bà giáy nhỏ mẹn tên cùng ôi khăn khăn nâng khăn à nà kê khăn nẹ tia, khăn côn cháu, khăn song xa, khăn cú snai, khăn bà đây khăn bà bồn. Nhưng chẳng côn cháu cá chân nam rạc ca, lê xâm náng bòm bà rối bát sắp rạm bấy, bò xâm náng bò tặng mía, riêng xây mặt xùm. Chẳng ở tôm cực giáng, cứ hàm, tặng ốc cứ hàm khăn, cùng khăn ná côn cháu ná, lục rú xông ổng vô côn cùng khăn. Cũng khăn á, bằng tay ca nghe là ô lùi cả hô chô cho ra sẽ mẹp ngay à tất đi miền liếp miền chảy. Bằng tay cũng khăn á, bà sân chỉ khăn sang xa, mà mơ mục lục hủ mà thắng khủ mà hà chung ọt ôi khăn ngay chân cũng khăn á. Cũng á, bà, chân nẹ cà rạc ca, lê xâm náng bòm bà lạp bạch bấy, bò xâm náng bò tặng mía, rìa xây mật chung. Bà tọp mơ chân em cho rìa xây cô mật chung đá lê xâm náng cứ bòm bà rối đọc răm. Bà, lê xâm nang chăm cho cứ bấm bà rối đọc răm bò xâm nang nè cá chăm cho bò xâm nang nè cá chăm cho cứ bò xâm bọ mà khốt con trai đại cá chăm cho bò xâm nang cứ bò xâm bọ mà khốt ná bà chẳng con trai đại cá chăm cho rìa xây mặt chống lê xâm nang mà rối chất răm bò xâm nang cứ bò xâm bọ mà khốt lúc nẹ thơ ấy có ban chụp chơi đái lúc nẹ thơ ấy có ọt ấy đái bằng tay cùng kịch trơn cùng ngồi trơn ná
hai cùng chiều chai chở nè cá nam cho đi xây mặt chúng vậy group giang lỗ lấy sầm nắng bầm bơ rồi đập rắm po sầm nắng po mặc hốt nhân con trai cá nam cho nó xe video là khu mà hai chung muối hai comment lấy100 ปัดเออ100 จัดปรัมคอมเมนต์100 จัดปรัมได้นะจูนเปอร์ไอจุกเจย์สกสบายเฮงเฮงสำเนียบเนี่ยการชั่งจอประตูมอเนี่ยการชั่งกอลไทยไซน์นั่นก็มัดชุ่มได้มันล้างมันจ่อคือมัดชุ่มเลขสำนางปมวยหามบุญปัวสำนาง ปอสำนางคือปอสำนางสำเนียบบองปอนโกนใจนะบ่าปอสำนางสำเนียบบองปอนโกนใจคือปอเลื่องเนี่ยการชั่งกอลเรียสไซมัดชุ่มเลขสำนางปมวยร้อยเก้าพรัมปอสำนางปอเลื่องจังโกนใจได้การชั่งกอลฉับคอมมันเลขปมวยร้อยฮะฮามบุญสมโตฉับคอมมันเลขปมวยร้อยฮาปมบุญ เนี่ยการชั่งกอลชับคอมมันเลขปมวยร้อยห้าปมบุญเนี่ยการชั่งกอลชับคอมมันเลขปมวยร้อยห้าสิบปมบุญปอสำนางปอเลื่องปอสำนางปอเลื่องเลขสำนางปมวยร้อยห้าสิบปมบุญเรียสไซมัดชุ่มประกอบกิจการงี้ไอ้เถื่อไอ้ก็บานหล่อได้เนี่ยการชั่งจอปันตายปันตายนะปันตายไอ้เต้ขู่มหาชุ่มเลยเนี่ยการชั่งจอบ่าปันตายไอ้เต้ เด็กการชั่งจอเลขสำนางปมวยหอยห้ามบุญปอสำนางปอเลื้งบริไซมัดชุ่มเอาไว้กรุบยางคือละอ้ออัดเมียนไอการลางเชียเกี่ยหายทาเชียกาปรุยบารอมเตสำเนียบลูกเนี้ยคือละอ้อกรุบยางการเงี้ยลุดโดหกซีก็ละอ้อเอาไว้กรุบยางก็ละอ้อบ่าเยรุ่มละอ้อตั้งพร้อมบ่าละอ้อตั้งพร้อมนะ ปัญไตแกเอาอย่างประหยัดประหยายติประหยัดประหยายเรื่องไอ้เต๋อออกกะลาเนี่ยบางคนนะออกกะลาเอาแหวนเนี่ยบ่าปัญไตไล่บางมองกะลาให้หอดไหมหอดโดนได้ไล่บางมองกะลาเต้ตาเนี่ยการชั่งกอลประหยัดติดเต้นะบางคนนะบ่าประหยัดสกปรกเพียบคนไอประหยัดชื่อบ่าจังประหยัดประหยายสกปรกเพียบติดเยอะนะคลายแต่ชื่อแต่ปัญนั่งไง แค่ปีนั้นเธอไอ้ก็บานได้นะเลขสำนางเลขปมวยร้อยห้ามบุญปอสำนางคือปอเลื่องชีวิตจุกใจกรุปกาใส่ใส่ก็จุกใจได้ประหยัดชื่อชื่อนั้นประหยัดชื่อก็บานละบาประหยัดชื่อก็บานจังโกนใจนะเดี๋ยวมีนครูกันเดี๋ยวมีนครูบัตรเชียเดี๋ยวมีนไอ้นะกลมกลมลุนกลมสนัวกลมโจรกลมจัดดาถวยลูกเนี่ยชื่อก็บานชื่อไอ้จังนะบาให้บักฮันบานเธอติดโจร ลูกเนี่ยกูแต่โยกมามาสตูโยมุมาเปะอันนั้นบานโจลบานนะบ่าเปะปอนจมุยนังโกนใจได้เมียนครูบัตรเชียกันได้เมียนครูกันนะจังบองปอนมาจนวนซวยยงไม่ทาครูมาฮาจุ้มเนี่ยได้เมียนครูกันเนี่ยได้เมียนครูบัตรเชียกันอันนั้นไม่ได้ได้บานประเจตัวในตีนั้นนะบ่าเนี่ยได้เมียนครูกันเนี่ยได้เมียนครูบัตรเชียกันคือ ยึดดังไฮมุนบ่าองค์คนหลกรูมองปรามพระเนื้อหาไว้ขยมในมือรอดพระตัวไอริเดียบ้าซาทุกองค์คนเนี่ยในมีนขูบกันนะก่อนเนี่ยในมีนขูบกันยึงไอดังในเรื่องรายหนึ่งมุนอุปมาทาเยิงทัวตนาตามเพลอะให้ฟิลลิ่งบ่ยึงอารมณ์บ่ยึงเพียบทาติดเตี้ยไปให้จีมีนโกรธนาการลายไงติดเตี้ยไปให้จีมีนโกรธนาการลายเงี้ยเสียไปจีตั้งบานหาสมัย หรือมวยไอ้ให้ทำประกอบจีเมียนไอ้การล้างเรื่องนั้นการล้างแมนตัวใบวิมันโดยมันร้อยเพริ่ร้อยก็ไปโดยติดติดนะจังคือเธอตายเรียบจำครูบัตรเชียเอเกเธอแต่เรียบจำครูบัตรเชียเอเกจังเนี่ยได้การครูบัตรเนี่ยได้เมียนครูบัตรชี้คือแก่ท่าพวกมันได้ได้ไหมคือวิมีนจุดมัดหนึ่งการล้างคือยังไอ้ดังเรื่องมุน บ่าดังเรื่องมนนะจังยืงเหียบขู่บัตรเชียบ่าอี้มันเนาะคิดดันยี่เนี่ยมองโฟนจุดช็อปดันอินเทอร์เน็ตได้เหมือนเนี่ยอินเทอร์เน็ตเออร์เนี่ยยืงเหียบช็อปขู่บัตรเชียโอเคเต๋อให้การเหียบช็อปขู่บัตรเชียโอเคนั่นคือ
ăn miên bạ thế mong phụ cứ bởi dương trái dương dọc đôn tung pi mới dương thua chia sẻ thoa đôn tới nhưng cắt lật nào đã tới hiệp trong tiền pram thuốc pram nên sẽ thoa đôn pi tới thơ hưng mũi đạo kia tới ngày sớm dương sign brain miên phải chơi miên ấy chẳng tốt nát bà hay bởi dương chơi thơ con ấy dương còn tập xá dương chiêu kia tới bà dương chiêu tam xa ấy chẳng đó bà hay lục kru nè kru có còn miền chiều đấy hay lục kru có miền đài còn miền promotion áo ít bóng phổ con không mà chiều kru bà chiều bị khiếm đấy thế mà cứ mẹ nà đài trong bán có chiều tới nè nà ọt có ọt tới ở đi ọt ọt giấy nè xong tôi nhầm giấy chỗ bình chạy cắm của bố con sơ thật nhầm nông nà này tiết đây phần tay nè nơi ảm rích ấy bà sân chết đăng khuôn miền kru bà chiếc dương có ở bạn hồ sạch thoát đồn ấy dương con bạch nó dương ác đặt tại cả bông chương thuốc mùi sân tới nó có bông chương thuốc mùi tới hơi dương đột thuốc đột tiến sai tất đồng nang ở khu bạch chia tức bà ta bông phổ ôn lấy này internet thư tục khu mà chôm hay nó lấy cái đánh nhau chụp lại vậy lục rù và bôn con đây con thơ tiệc hai pram lọ ọt bà thơ có thơ tới con á bàn tay màu bưng bẹ hồ nè nàn tích tơ của dương trong năm tam có bốn kìm ôi thua tè tê bằng ta lấy nâng mà chuộc mà hồ cả tha hồ ấy vô tự đặt bà phía ô tà lúc rưu nì dây đôi rương bà cha trời nà ô con tra ẩn bà ô con gạch hiện ngọp ấy à gạch hiện con anh tụng máu vì nà con xong lanh bằng tụng chỗ không ăn phẩm mùi ở hà sập bốn chẳng con cái dây chọc hai cái to mà bà thiên là bọt tiền hay con từng cho thầm ăn phẩm môi hỏi hà sập vốn con gây hiện bọc nhóm nó cứ tờ lọc bọc quát cứ thả tòa cái chọc bằng quạt màu sao mình chẳng đây tòa nhóm lại chọc chất chọc chứ miếp lý hết bằng quạt chôn mà khẩm mần con ba lấy nâng internet thơ tốc là bóng phôn bật tu bây chia mần lái của thử tới chụp lái đài internet thơ bạp lục khu mà hai chung hai bóng phá ơi có chết tè màu áo bắt internet chụp oi lai lấy nâng phần nâng nâng bóng phá ôn bà chia ti ai vừa sàn khi chung bạc nạp khi chung khu mà hai chung xung lực cầm bóng anh chế lý gặp khoai bóng cung đó tu sức bà rồi mấy vật thụ xạ sớt tăng lai khăn ông lô xung sạch riêng trong màu phát sật thi bà lý ca ai bầu ai chơi chung đó con pro con sợi tăng o ná bà đại ca nơi khăn ông chân em tiếng đọc bì chút chơi khá thoát rồi mà sang mì mẹ bọc đặc cá xong mà con trai chút thì nâng sẽ đây sọc sẽ đây chùm ra anh sọc dù bái hình hình khi nhóm khu mà hạ chúng xong ổ con xong cổ rộp lìa